เอาขนมาจากบ้านเลยเนาะเพื่ออินเรื่องpolarization เนาะอ๋อจำได้อะมันมีอ่ะมันมียอดอะไรมันเลยอยู่ฝั่งไหนไม่ได้ที่Good afternoon, everyone. Welcome you to SCI33206. We are going to talk about November 8th. And also the car series. Okay, fifth lecture, right? The first person. นิชิครับอันนี้ไม่มีใครลานะวันนี้นะครับกิจภูทิพย์ชาลาครับอยู่นี่แล้วก็การตกรครับแล้วก็ศิลวิทย์อยู่นี่นะครับรวิพลครับแล้วก็พิมพ์ศิลป์ครับเต็มภูมิแล้วก็ทิทัศน์ครับแล้วก็พิชานันท์นั่งด้วยกันพัฒน์ภาคินครับแล้วก็ศิลวิทย์อยู่ตรงเนี้ยหน้าขาวๆไปไหนแล้วทีนั่งนี่นะครับแล้วก็ธนวิทย์ครับโอเคสดุดีครับถอนฟันกรามมาแล้วนะสดุดี
ถอนฟันกรามมาเรียบร้อย2 ซี่แจ๋วเลยครับไม่ปวดต่อไปไม่ปวดอ่ะเอาต้องไปตัดอะไรอีกแล้วมีคนนี่ไปตรวจสุขภาพคือจะเข้าหมอเหรออ๋อแจ๋วให้เจริญก้าวหน้าครับรัตนะอยู่ทางโน้นครับรัตนะคุณพูด3 ภาษาคุณพูดอะไรบ้างแล้วก็ภาษาพูดไทยได้นิดหน่อยอ๋อโอเคศิวกรครับแจ๋วเลยครับนัทพลแอลอยู่นู่นนะแล้วก็ชัยยุทธพลครับรู้ว่าอะไรครับว่าแจ๋วเลยชัยยุทธพลโอเคกรครับแล้วก็อภิโชติใช่ครับก็ชานนท์คนมีปัญหาเลยชานนท์ก็คือปัจจุบันครอบครัวไม่ค่อยเสถียรเขาต้องไปมาออกบ้านออกแอบบ้านเขาต้องพอแล้ววันนี้ก็ไม่ได้สอบด้วยนะคือวันนี้แม่นอกจากสอบนะครับเดี๋ยวแล้วครั้งนี้เขาเห็นส่งสถาปัตย์แล้วเขาไม่เห็นส่งอะไรส่งมาแล้วเหรอไหนไม่เห็นมีเลยในกลุ่มไลน์อะไรไม่เห็นมีอ๋อเมื่อวานชานนท์นี่ยังไม่เห็นหน้าเลยนะเทอมเนี้ยจริงๆลาตลอดเสียวันที่8 10ใช่ป่ะอันนี้ป่ะไม่ใช่ชัยกรไม่น่าใช่อันนี้เป็นห้อง5ใช่ป่ะอันนี้ของเมื่อวานของเมื่อวานผมไม่ได้นะของอันนี้ครับของเขาเรียกชานนท์เขา forward มาให้ผมนะชานนท์ forward มาให้ผมเดี๋ยว forward นะครับเจ้าตัวก็ไม่ติดต่อผมด้วยไปเงียบๆเลยชานนท์เพื่อนบอกว่า on lift แต่ถ้าไม่มีข้อมูลก็คิดเป็น absent กระบวนสิทธิ์ครับกระบวนสิทธิ์ตะกี้เห็นอยู่นี่ครับแล้วก็สุภลักษณ์อยู่ริมนู่นครับนัทพลเอ็นอยู่นี่ครับแล้วก็พามโอเคครับนัทดลครับอริยวุฒิอยู่นี่นะครับ sorry ขอโทษมีข่าวเรียกว่าอะไรดีคือผมสอนเสร็จจากห้องนี้เนาะเราไปห้องนู้นผมเจ็บคอแต่เสร็จห้องนี้วันศุกร์ที่แล้วจนถึงทุกวันเนี้ยผมไม่รู้ว่าหวัดหรือว่าโควิดอะไรนี่แต่ว่าไม่มีไข้ไม่มีอะไรนะเป็นแบบเจ็บคอน้ำมูกก็ไม่ค่อยมีคุณใส่หน้ากากดีกว่าใส่หน้ากากดีกว่าไม่มีหน้ากากด้วยผมเสียวมากเลยผมสอนเสร็จห้องคุณแล้วผมก็ถึงเป็นผมมาด้วยสภาพปกติเลยนะครับวันศุกร์ผมเป็นมา2 รอบแล้วคุณเป็นมา2 รอบมันยังแบบคันคออยู่นะครับแต่ก็ปลายจะหายแล้วผู้นิสัยอยู่นี่นะครับข้าวปั้นนะแล้วก็วสารพัดนั่นนี่นะครับแล้วก็หมดแล้วมีชานนท์นะคนมีปัญหาครับเงียบไปอยู่6 Okay, some of you may get confused regarding the formative score, right? Here is the core syllabus of the whole material 4. Okay. มีคนไลน์ไปหาดร.โชคนะแล้วบอกว่าควิส30ไม่จริงนะผมอธิบายตั้งแต่กับคุณวันแรกแล้วบอกว่าควิสมันแค่10 คะแนนนะครับใช่ไหมก็ควิส10 คะแนนวันนี้ไปแล้ว5แล้วก็ถ้า
ก่อนสอบกลางภาคมันจะต้องอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นอีก5แต่ผมงงว่าดร.โชคเขาให้อะไรนะให้ทำงานอะไรผมไม่รู้จะไปใส่ส่วนไหนทำงานเพราะว่าเรามี laboratory อีกเดี๋ยวผมก็ต้องจัดให้คุณไปทำแลบอีกครับก่อนสอบกลางภาคนะครับ10 คะแนนเนาะเป็นควิสคำหนึ่งแล้วอีก5 คะแนนเป็นงาน5 คำก็ได้เหมือนกันแต่คุณจะเอาแบบนั้นใช่ป่ะหรือว่าไงถ้าสมมติว่า10 คะแนนเนี้ย10 คะแนนควิสอะเปลี่ยนเป็น5 คะแนนที่เราสอบไปแล้วและอีก5 คะแนนมาจากกันบ้าน5 ครั้งแล้ว1 คะแนนทุกคนโอเคไหมครับคุณพูดแค่นี้ไม่ได้ห้องนู้นด้วยนะมันต้องเกณฑ์เดียวกันด้วยเราเราคุณตกลงกันห้องนี้แล้วห้องนู้นเขาก็ต้องยอมรับด้วยวันนี้5ไปแล้วนะครับวันนี้ไปแล้ว5ตรงนี้ก็ปี10 รอบเลยก็5 คะแนนใช่ป่ะนั่นแหละเดี๋ยวคุณขอโทษเดี๋ยวคุณก็จะมาว่าผมอีกว่าไม่ทำตามคอร์สซิลิบัสอันนี้คือคอร์สซิลิบัสนะนะครับก็เขาบอกมาให้เป็นแบบนี้ผมก็เซตมาตั้งแต่ที่แรกแล้วพอผ่านไปก็จะให้เปลี่ยนเป็นงานใบ assignment อีกเหรอใบงานอีกเหรอผมก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาโอเคโปรดเข้าใจนะครับว่าไม่ใช่ควิส30นะโอเคไหมคุณไปพิมพ์บอกกับดร.โชคแล้วผมก็จะหาว่าผมบอกคุณผิดไม่ใช่ละผมบอกคุณตั้งแต่วันแรกแล้วนะตรงนี้นะครับอันนี้ว่า10นะครับ30แบบนี้มันไม่เหมือนเทอมที่แล้วนะครับโอเค let's continue our new chapter and that's something about the มาแล้วของใครชานน280อ๋อโอเคthe 6th chapter Okay, this is the special chapter, which is quite complicated. Okay, one thing I need to mention to you is that regarding the อันนี้ขออนุญาตนะของรัตนะนะขออนุญาตให้เพื่อนเห็นนะเพราะว่าจะได้เข้าใจตรงกันนะครับก่อนอื่นคือผมไม่ได้อยากเขียน letter recommendation ให้นะที่มาโฆษณาอันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างเพราะว่าถ้าใครจะขอนะครับก็ให้บอกข้อมูลมาให้หมดนะครับเขียนมาไม่ใช่ให้ผมมานั่งถามคุณมันเหนื่อยโอเคไหมครับการแรกสุดตอนนี้คุณไม่ต้องสนใจนะมันเป็นข้อมูลผมนะครับสิ่งที่คุณจะต้องหามาก็คือว่า department อะไรคุณจะไปเรียนของเขาภาควิชาอะไรโอเคไหมครับนะคนที่จะขอนะใครที่จะส่งไม่น่ามีอยู่แล้วของคุณใครที่จะส่งไปที่มสวมหาวิทยาลัยที่ผมอยู่ขออนุญาตไม่เขียนให้ได้ไหมนะครับเพราะว่ามันใกล้กันเกินไปใช่ไหมเดี๋ยวแบบเขาจะหาว่าใช้อิทธิพลหรืออะไรอย่างเงี้ยผลักดันคุณเข้าไปโอเคป่ะให้คุณไปขอคนอื่นครับแต่ถ้ามหาวิทยาลัยอื่นที่ไม่ใช่ที่ผมสังกัดอยู่เขียนให้ได้โอเคไหมครับเนาะรับทราบหรือเนาะคงไม่มีใครเลยครับที่ไปเรียนวิศวะหรือว่าเรียนอะไรที่มสวเท่าไหร่แพทย์มสวเนาะว่าไหมalright มันใกล้เกินไปครับก็ข้อมูลที่คุณจะต้องมีนะครับก็คือ department ที่คุณอยากไปเรียนของเขานะครับเช่นของอันนี้ก็ไม่มีนะครับdepartment แล้วก็คณะนะครับอาจจะไม่ใช่วิศวกรรมคุณไม่เขียนมาคณะอะไรคุณไม่เขียนมาครับไม่ใช่ให้ผมไป
หาเซิร์ชในอินเทอร์เน็ตแค่ครับข้อมูลต้องให้ถูกต้องนะครับห้ามผิดนะข้อมูลห้ามผิดเพราะว่าจะเข้าไปเรียนของเขาถ้าคุณได้รับข้อมูลมาผิดนี่ก็แย่แล้วนะครับเหมือนกับไม่ใส่ใจที่จะไปเรียนของเขาผมว่าเขาได้รับคุณชื่อมหาวิทยาลัยห้ามเขียนตัวย่อมาใช่ไหม KMITL KMUTT ห้ามเขียนอะไรนะให้เขียนชื่อเต็มมาผมจะได้ copy แล้วก็วางไม่ใช่ให้ผมต้องมานั่งกด Google Note เป็นเลย Google เพื่อเอาชื่อเต็มๆครับคุณเขียนเต็มๆมาครับห้ามตัวย่อห้ามบอกว่า KMIT อันนู้นอันนี้ไม่ได้ต้องเขียนชื่อเต็มๆมายาวคุณก็ต้องเขียนมานะครับแล้วก็พวกที่อยู่ถ้าไม่มีที่อยู่ก็เอาแค่เมืองประเทศเขียนว่าระบุมาด้วยนะครับว่าอย่างสวนกุหลาบเราก็จะแบงคอกใช่ไหมแล้วก็ไทยแลนด์เขียนมาประมาณนี้แล้วก็นั่นนะครับดังที่ผมบอกไว้นะปีนี้ก็จะเริ่มมีประสบการณ์ก็คือคุณต้องบอกหลักสูตรโปรแกรมที่คุณจะไปเรียนนะครับหลักสูตรโปรแกรมที่คุณจะเรียนว่ามันคือหลักสูตรอะไรครับคุณต้องบอกนะผมไม่สามารถตัดสรุปได้เห็นไหมไม่รู้ใจคุณครับคุณจะไปเรียนหลักสูตรอะไรคุณเขียนมาบอกผมนะครับส่วนพวกนี้ไม่มีปัญหาผมมีฟอร์มอยู่แล้วนะครับแล้วก็บอกเหตุผลนะครับว่าทำไมคุณอยากจะไปเรียน หลักสูตรนั้นของเขานะครับบอกเหตุผลมาเป็นภาษาอังกฤษห้ามเขียนมาเป็นภาษาไทยแล้วผมต้องมาแปลนะครับแล้วก็บอกความสามารถพิเศษของคุณนะครับเอาที่มันเกี่ยวกับการเรียนนะครับห้ามบอกว่าความสามารถพิเศษของผมเขาเรียกว่าอะไรกระดิกหูได้เนี่ยมันไม่เกี่ยวผมกระดิกหูได้ครับมันไม่เกี่ยวส่วนเข้าเรียนเขาจะรับคุณได้ยังไงไม่เกี่ยวกับการเรียนเอาความสามารถพิเศษที่บอกว่ามันเกี่ยวกับการเรียนใช่ไหมเห็นไหมเพราะว่านั้นส่วนอื่นๆผมมีฟอร์มให้คุณอยู่แล้วนะครับบอกเหตุผลว่าทำไมมันต้องโดนเลยโปรแกรมของเขาดีถูกใจคุณยังไงแล้วก็บอกความสามารถพิเศษของคุณเนาะที่มันเกี่ยวกับการเรียนเท่านั้นนะครับเห็นไหมตรงนั้นผมก็มีฟอร์มให้จบเรียบร้อยคุณไม่ค่อยตั้งใจเลยหรอกผมก็โกหกไปนะบอกว่าเป็นส่วนสำคัญของห้องเรียนคนส่วนสำคัญคือคนเนี้ยเท่านั้นที่ช่วยงานผมคือจริงประมาณเนี้ยแถวๆเนี้ยนอกนั้นไม่ใช่ผมก็โกหกไปให้คุณใช่ไหมครับประมาณนี้นะถ้าใครจะขอเนี่ยพวกไม่ฟังเดี๋ยวต้องมานั่งพิมพ์ไลน์กันแบบมีปัญหาเนี่ยคุณไม่ฟังเดี๋ยวต้องนั่งพิมพ์ไลน์ขอข้อมูลนะวันนี้คุณจะเรียนคุณต้องเตรียมมาให้ผมนะครับมันไม่อยู่ในสภาวะที่ต้องให้เลคคอมเมนต์แนะนำเนี่ยว่าคุณต้องดีอย่างนี้ดีอย่างนี้ข้อมูลคุณไม่แน่นแล้วคุณจะให้ผมเลคคอมเมนต์ได้ยังไงนะครับโอเคครับโอเคlet's continue our content here oh my god what happened ทำไมมันมีสองอันแล้วได้ I'm gonna need to delete one right okay here is the second chapter of this semester atomic physics right that's for second semester of the academic year 2023 the content in this chapter includes the atomic models you will see several models that humans invented in order to capture some behaviors that the physicists discovered. Okay, and we are going to talk about the quite a bit more. Okay, is temporary physics, wave particle duality. This theory was created by a French physicist. This work was done only during his doctoral degree thesis. Okay, yeah. You can also be one of them if you did your PhD
physics, and that was that can be accepted as the well-known theory, like Louis Du Bois. Okay, Louis Du Bois. The last one is the big principle that is widely accepted in physics society, quantum mechanics. Okay, this is okay. The stuff in this chapter, the contents in this chapter are quite are more modern than what you have seen in material 4, such as Newton physics and so on. Those are quite new. Okay. Yeah, the reference of this chapter can be found in book number 1, number 2, number 3. It's shown in several sections as I provided here. Okay. Yeah. The next one is atomic model. Okay. When we talk about the models, of course, this is something that human belief created to capture the what is going on in reality or in nature. Of course, we go first to the root of this word. The root of the atom is derived from the Greek word, which is atomos. Okay. If you know English thoroughly, you can find that the English vocabulary is somehow borrowed from Greek, right? Some vocabularies are taken from French, right? And but the language itself belongs to the Germanic family, okay? But it gets much influence from Romance language like French. So they borrow several vocabularies from French. At least 500 before Christian era, the Greek philosopher, his name is Leucippus, and his pupil, Democritus, put forward the notion about the matter, and the matter in their theory, in their belief, in their idea, would be something that is small and it cannot be separated anymore, and they call atoms. Okay, this is the origin of the word atom. And by the beginning of 19th century, John Dalton, who is the chemist, okay, he is English, and his work is something about stoichiometry. He suggested that chemical element consists of its own kind, and it's also known as atom. In 1896, the French physicist, his name is Henri Becquerel. Okay, at that time, the world is quite serious, quite interested in the radio activity, and you may know two of them, right? The couple, which is Marie Curie and Pierre Curie. Yeah, they both met each other during their PhD. Marie Curie came from some Eastern country. Yeah, from Eastern countries, and she met Pierre Curie, who is the son of the professor, his boss. Okay, and they fall in love to each other. Yeah. At that time, the world paid so much attention to radioactivity, and that was quite new thing, right, for them. In 1897, Thomson, again, this guy is from England, demonstrated the existence of tiny particles much smaller than in mass than hydrogen, and you know that hydrogen is the lightest or the smallest atom.
He also discovered the first subparticle, which is still really important to us right now. It's known as electron. Okay, and at his time, he measured the charge to mass ratio. Okay, the charge itself is quite difficult to find, or the mass itself is quite difficult. He just made an experiment, okay, and he just discovered the value of the ratio between charge and mass. Okay, and furthermore, further on, and the physicists can find later the value of charge, electron charge, and the mass of electron. In 1903, Rutherford, his first name is Ernest Rutherford, and Frederick Soddy. They both worked in the McGill University in Montreal. You know, this university, please remember, if you want to study in Canada, this is a very good university, okay? I'm good to write the letter of recommendation if any one of you would like to apply for the bachelor degree at this university, McGill University. Okay. Most professors work quite well in the research. Okay, in Montreal, this city uses French. Okay, it's the French part of Canada. They found that the radioactivity occurs when the atom of one type transmute into those of another kind. So then there is a chain between inside the nucleus between neutron and proton. So there will be radioactivity. In 1910, Millikan has completed the first measurement of electron charge. Okay, how many years later after Thomson? It took 13 years. Okay, human has developed. Human has the ability to get to know the value of electron charge 1.6 blah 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 times 10 to negative 19 right, coulomb, which is very tiny. Okay, it was known that the overall size of the atom is on the order of 10 to negative 10, and all atoms except hydrogen contain more than one electron. This is the basic knowledge that we got to know in your young age, right? Yeah, that was quite new for human at that time. And let's talk about the size of the atom. The one that could be of interest is gold, iron, and copper. It's on the order exactly 10 to the 10. Okay, 1.44, 1.26, 1.28. Okay, yeah, that's the size of atom. And you can find that 10 to negative 10 is very, very small, right? It's on the order of 0.1 nanometers. Okay, and in table 1, the diameters are slightly different, but all about approximately 10 to negative 10. The size of this atom is said to have an order of magnitude 10 to negative 10. It's simply speaking, it's 0.1 nanometer, right? 0.1 nanometer. And if you go to the next chapter, that's chapter 7, it's about nucleus. The nucleus size is even smaller than this. Okay, the nucleus size is 10 to negative 15. That's called femto. At that time, the human or the physicist still didn't know how
proton or positive charge and electron stay together. They don't know. And it's the effort, it was the effort of several physicists to propose the model in order to comply with several phenomena that could be measured or can be found from the experiment. One of the important guys is Thomson, okay, from 1856 to 1940. He suggested the model of the atom as the volume of positive charge on the order 10 to the negative 10 in diameter, and he believed at that time that electron embedded through the volume, like seeds in watermelon. Okay. We may have a look at watermelon. Watermelon, yeah, like this. Thomson believed that this piece, the whole piece of watermelon is atom, and the red stuff here of inside the warm watermelon represents electron. Oh, sorry, yeah, represent the nucleus, and electron represent could be like the seed of the watermelon. That's what they believe at that time. And you know, even he created this idea, and I think he received the Nobel Prize for that in 1906, Nobel Prize. But it's not for the model because of his effort in discovering the electron. It is still useful nowadays. The electron are small negative charges at various locations inside atom. The positive charge of the atom is distributed continuously in the first spherical volume. Okay, this is the photo of J.J. Thomson, Sir Joseph John Thomson. Okay, yeah, that's the imagination of human in order to invent, build up the model. In 1910 to 1911, Ernest Rutherford and his students, including Hans Geiger and Ernest Marsden, performed a critical experiment showing that the Thomson model is not correct. Okay, and in that experiment, they have the structure like this in figure 2 and figure 3. They sorry. They take the alpha particle. Okay, please remember this word, this particle. Alpha particle is very important because it's going to be an important particle until chapter 7, and that's the chapter of nucleus. Nucleus. Okay. They just let the alpha particle passes through the foil, and if it was empty space. But a few particles were scattered through large angles, some even traveled backward. And the alpha particles in Rutherford's experiment were later identified as nuclei of helium atoms. Okay? At that time, almost, the human didn't know at that time what the alpha particle is, but later they discovered that it's actually helium-42 without electrons. Okay? And figure 2, figure 3 go on reduce there because it can be beaten into extremely thin
sheets. Okay, and the case in which alpha particle can pass through a thin metal show that they must be able to actually penetrate into the interior of the atom. It's difficult to understand, but let's have a look here. This is the source of alpha particle. It's the kind of radioactivity element that can generate all the time the alpha particle. Okay. And here you have the lead, and the lead is made of thin sheet of lead, and you just have the hole here. Okay, this hole should be in the same line. Okay, it should be aligned in the same route like this. Okay. Okay, this will create alpha particle in every direction. Okay, but only the alpha particle in this direction can pass through these two lead sheets, and it's going to. The reason why we have the lead plates here is that we want to filter something that is not straight to the gold layer. And when the alpha particle travels through these two holes, it's going to meet the thin sheet of gold. Okay, thin sheet of gold. And what they can observe is that many of the alpha rays just happen after the gold sheet, and some of them may get reflection or deviation from the original wave direction. Okay. And the green one is scintillation screens, okay, in order to protect the alpha particle in other direction. Okay. Yeah, but this is the work for PhD student in the last 40 or 50 years นี่คือการทดลองสำหรับคนที่ทำปอเอกเมื่อประมาณ 40-50 ปีที่แล้วนะครับ Yeah, this is the same thing. Okay, it was just taken from that book. This is the source of the alpha particle. You just take any radioactive element. Okay, we always emit the alpha particle. We use the lead again to filter only the ray in this one. Okay, can propagate to the goal for a target, and many of them will be penetrated, and few of them will get reflection. So from this experiment, what do you think? It means that the model created by Thomson would be wrong, okay? Because if this is correct, the electron would, the alpha particle should get much reflection. But it's not the case. Most of the ray just passes these atoms. So yeah, they try to create a new idea of the atomic model. Okay. Before that, let's talk about the side view. Okay, this is the thin sheet of gold, and of course there will be nuclei of gold. When you let the alpha particle like this, the alpha particle will go. Okay, and because alpha particle is quite small, it may have the chance or possibility to get the penetration, okay, and some of them may hit the nucleus, and they get deviation like this, okay. One of them may get full reflection due to the crash to the nucleus of the atom. All right, yeah, but many of them will penetrate to this thin sheet of the gold. ต่อไปครับ Thomson model
might not be true because Rutherford calculated that the maximum deflection angle of an particle can have a distance only a few degrees, but it's not the case because the mass is quite large, right? So the deviation angle should not be so much. If that mass, that particle has very small mass, they can get deflection quite easily, but it's not the case for the alpha particle. It's not true for the Rutherford model. Thomson thus proposed a new model. He believed that positive charge if the Thomson model is true, the charge should not get much angle deflection. And only interaction with positive charge, which is tied to most of the mass atom, can deflect the alpha particle appreciably as in figure 6. Rutherford explained this result by assuming the positive charge in an atom was concentrated in the region called nucleus. Okay. Now he believed that there should be only a dense area of the whole atom, and the dense area should be at the heart of the center of the atom, and that's called nucleus. Now, alpha particle ก็คือมันเป็นคำเรียกสมัยนั้นเนาะที่แบบว่าเมื่อคุณพบ radioactivity เขาเรียกว่าอะไรสารกัมมันตภาพรังสีออกมาเขาก็จะพบหลายๆรังสีมันไม่รู้ว่าจะเรียกยังไงบุคคลพบครั้งแรกไปใช้ตัวอักษร A มันก็ไกลอยู่เขาก็เลยเรียกอัลฟาเบต้าถ้าเทียบกับของสมัยนี้ก็ไม่ได้อัลฟาอยู่ก็เป็นอัลฟาแต่ด้วยความที่มันเจอง่ายที่สุดเขาก็เรียกอัลฟาเพราะว่ามันพบก่อนนะเบต้ามาพบทีหลังนะแกมมามาทีหลังอัลฟาพบได้ในอะตอมที่เป็นพวกไอโซโทปของที่มันใหญ่ๆนะครับเนื่องจากเป็นอนุภาคชนิดแรกๆเขาเรียกอัลฟาเขาใช้ตัวอักษรกรีกโอเคไหมคุณอาจจะเรียกอนุภาคกอไก่ก็ได้นะถ้าเกิดว่าศัพท์ทางวิทยาศาสตร์มันโน้มมาทางเอเชียเราแต่เนื่องด้วยว่าวิทยาการทางวิทยาศาสตร์มันพวกคนภาษาอังกฤษมันไปเอามาจากกรีกใช่ป่ะเขาก็เลยใช้ตัวอักษรกรีกเป็นอัลฟาจากนั้นหลังๆมามนุษย์ก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอัลฟาพาร์ติเคิลมันคือนิวเคลียสของฮีเลียม 42 เองใช่ไหมครับในฮีเลียมมันก็จะมีหลายพันหลายแบบเขาเรียกว่าไอโซโทปนะครับ Helium-42 consists of one proton and another proton and two neutrons. Of course, we have two protons. There should be two electrons as well. Okay, and the electron will move around the nucleus of helium-42. This is not the alpha particle. This is the perfect or symmetry, the neutral helium-42. But whenever you throw away the two electrons out of the whole atom, and the remaining stuff will be only the nucleus, and that nucleus is called alpha particle. Okay. Simply speaking, alpha particle is the nucleus of helium-42. There is another type of helium, and that's called helium 32. Okay, you have only one neutron at the center of the nucleus. You know, when you have two charges with the same kind, positive and positive, there will be repulsive force, right? That try to separate them away from each other. That's repulsive force.
And why the two positive charges can stay together? Why can't they stay together? Because they have like the glue, okay, which is neutron. Okay, neutron acts like a glue to join those two repulsive charges. Okay, and you can say you have more glue, okay, something that connect or tie them together. And in helium-3 too, you have only single neutron. You have a small amount of glue, okay, something that can combine two positive charges together. This isotope is not so stable like this, okay, because this one has more glue. Okay. So when the nucleus is very stable, it is really hard to break them, to make them separate. So helium-42 nucleus is one of the most stable nucleus or nuclei in nature. Okay, so that's why you often hear alpha particle, because the nucleus itself is very stable. Okay, you can learn the rule why some nuclei are stable in the next chapter. Okay, we will not talk about in this chapter. Here we will pay attention to only electron, something that is not at the nucleus, something that is around the nucleus. Okay, they also believe that the nucleus is only a small part of the whole atom. If you want to see the ratio between the whole area of atom and the area of the nucleus, you just imagine the area in Thailand. Okay, the whole area of Thailand. If we consider the whole area of Thailand as the size of the electron of the atom that the atom occupies, only 5 square meters of Thailand will be similar to the size of nucleus of that atom. นะครับถ้าคุณอยากเทียบว่าพื้นที่อะตอมกับพื้นที่นิวเคลียสใหญ่มากน้อยต่างกันขนาดไหนให้นึกถึงคุณเดินไปรอบประเทศไทยด้ามขวานทองคุณเดินพรมแดนไทยทั้งหมดนั่นคือพื้นที่ของอะตอมแต่ว่าพื้นที่ของนิวเคลียสแค่ประมาณ5 เมตรคูณ 5 เมตรของพื้นที่ประเทศไทยนั่นแหละคือพื้นที่ของนิวเคลียสแตกต่างกันไหมครับอันนี้ครับใช่เขาบอกว่านิวเคลียสมันน้อยมากเมื่อเทียบกับทั้งอะตอม The reason why he believes the nucleus is small because most of the light just penetrates the gold sheet. Okay, so it's very high probable. Okay, there is high probability that the light will pass the area of the atom. Okay. ถ้าเป็นอย่างที่เจบอกก็คือน่าจะดีเฟกต์เยอะกว่าใช่ประมาณนั้นมันก็ต้องวิ่งไปแล้วก็ชนตันๆเลยนะโอเค now we talk about the Rutherford model. Okay, forget about the J. Thomson model because it was not really reasonable. Okay, Rutherford further made the experiment and he estimated a new idea. He assumed that the nucleus, the atom has a nucleus which is very small and very dense. The structure is less than 10 to the 12 meter. It's picometer in diameter. This is the size of the nucleus. This is the size of the atom. Sorry, not nucleus. Nucleus will be 10 to the 15. Nucleus occupies only about 10 to the 12 of the
total volume of the atom. Yeah, like what I say, if you have the area, like in the whole Thailand, only the area of 5 by 5 will be the area of nucleus. Okay, Rutherford suggests that perhaps the electron revolve in orbits about the nucleus, just as the planet revolve around the sun. So what they can believe at that time is to use the idea of solar system, because we have the sun as the center and solar planets just turn around, move around the sun. Then he believed also that the nucleus will be like sorry ถ้าผมอมลูกอมไปด้วยคุณจะฟังรู้เรื่องไหมมันคันคอ The nucleus will behave like the sun, and the atom will act as some planets that moves around the sun. And he proposed that the mass of the nucleus is around 99.95 of the total mass of the atom. And it means the mass of electron will be really, really tiny. Okay, Rutherford suggests also that the electron revolve in orbits about the nucleus, just like the planet revolves around the sun. And elliptical attraction of the nucleus is the force that try to bind nucleus and electron. ก็เซนธรรมดาเนาะก็ขั้วบวกกับขั้วลบใช่ป่ะที่วุ่นมันก็น่าจะยึดกันไว้ดึงดูดกันไว้นะครับ yeah his idea is quite close to the modern or the current atomic model. The electrical attraction of the nucleus provides a necessary centripetal force. It's the force that's trying to move in the circle. Okay, alpha particle can be scattered through the large angle by the compact positive charged nucleus. So if this is the nucleus, and when you let the positive charged alpha particle move in this way, when it travels to the nucleus, it's gonna be reflected like this. Okay, and any electrons belonging to the atom were visualized as orbiting the nucleus, much as planets orbit the sun, as shown in Figure 7. Yeah, that was acceptable, right? According to their experiment, because there would be high probability that the alpha just has this revolution, right? And when the alpha particle hits the nucleus, we will get reflection immediately. But you know, when the model emerges for a few years, some people get drawback or limitation about the Rutherford model. So this is the Rutherford planetary model. Okay, planetary comes from the word plane, right? That is flat. They believe someone try to point out the malfunction, the error in this model. Two basic issues remain in the Rutherford planetary model. This model cannot explain why atom emits a certain discrete characteristic frequency, because someone has made the experiment and they found that the atom will provide only certain frequency from the hot experiment. From the experiment, the frequency of the light are discrete, separate from each other. But in this model, when it moves, okay, there should be continuous frequency of the light from the electron. The electron does not eventually spiral into the nucleus.
That is release the energy in terms of electromagnetic wave radiation caused by centrifugal acceleration in the circular movement. When it moves like this, okay, there is change in energy because it has centripetal acceleration. So when there is continuous change of the energy, we should get continuous light. Okay, and the electron doesn't stop at the heart of the nucleus. Why? Okay, why? So, yeah, sorry. So the model has something that is not perfect, okay, because it cannot describe this phenomenon. Okay, you can see that human try to put some effort to invent a model of the atom so that they can explain every experiment. Let's have a look at the study of physics. Continuous spectrum caused by hot light and discrete spectrum caused by heated gas. Here you have a light bar with heated filament. This is lens, this is slit. It's like your polarization filter. Okay. And once the light passes this one, okay, it's going to be only to see this slit and this strip of the light is part of to the diffraction grating like this. And then once the light passes the narrow strip, the light will be deflected in different frequencies. Okay, but when you have the filament like this, and you put some type of gas inside this closed area, closed space, and you have lens, you have the slit the same, and you have the diffraction grating. What you get is the light here that are independently separated from each other. This is discrete spectrum chart. This is continuous. And further on, we get this one. The Rutherford model might not be true. Electron should spiral toward the nucleus. The electron should move like and finally stop at the nucleus of the atom. But this is not true. Okay, because what we believe nowadays is quite far from that. According to classical electrodynamic theory, the frequency of electromagnetic wave should be equal to frequency of revolution of the atom in their orbits. The electron radiated energy. The angular velocity should shift continuously, and they would emit a continuous spectrum. They move around the circle, in the circle, along the circle line, not the light spectrum as actually observed. So there is an issue, there is the problem about the Thomson, Rutherford planetary model. Once you discover a drawback of something, some other physicists try to invent a new model in order to cope with this discrete frequency from the light caused by the atom. And that guy is Niels Bohr. Okay, Niels Bohr. Rutherford model gives the introduction to Niels Bohr. Niels Bohr developed the Rutherford model in order to characterize
the light radiation from the atoms. Okay, it's fine, right? You understand there should be movement of electron from, but finally it should stop the spiral movement to the nucleus, but it's not the case. Wireless phenomena, including electromagnetic radiation emitted by the heated object, which is known as black body radiation. The emission of electrons by illuminated materials known as photoelectric effect. And the last one, which is the emission of sharp spectral lines from gas atom in electric discharge tube, could not be understood under the classical physics. Black body is an ideal system that absorbs all radiation incident on it. As the light enters the cavity through the small opening hole, there will be many reflections and essentially all the incident energy is absorbed. Here is the idea of black body. You have the black space and you let the light move into that, let the particle move into this. There will be reflection, take crash and heat and so on. And yeah, there is going to be dark, so that's why we call black body. Thermal radiation originates from accelerated charge. Okay, and near the surface of an object. The radiation emitted through the small hole leading to the cavity depends only on temperature of the cavity walls, not at all, or on the material composition of the object, its shape and other factors. So it depends only on the temperature. Okay. The radiated energy varies with wavelength and temperature. Temperature of the back body increases. The total amount of energy it emits increases. อาจารย์เคยสองหน้าก่อนเลย ฮะ สองหน้าก่อนสองหน้าก่อนนี้เชิญมีคำถามเชิญครับ ช่วยอธิบายใหม่ได้ไหมครับเป็นภาษาไทย เขาบอกว่าถ้าโมเดลของรัตเตอร์ฟอร์ดเป็นจริงพวกเนี้ยมันทดลองแล้วครับระหว่างนั้นก็จะมีคนทดลองเพราะว่าโลกสนใจเกี่ยวกับพื้นฐานของสสารก็คืออะตอมมากนะครับก็ระหว่างนั้นก็จะมีคนทดลองเกี่ยวกับ black body radiation ก็คือปล่อยแสงแล้วก็กระทบชิ่งแล้วมันก็เงียบไปเลยไม่สะท้อนแสงกลับมามันก็มืดไปเลยเขาเรียกว่า black body อีกอันนึงก็เป็น photoelectric effect ก็คือปล่อยแสงผ่านโลหะนะครับเราก็จะพบว่ามันมีการดีดอิเล็กตรอนออกมาแล้วมันก็เป็นชั้นๆนะครับซึ่งมันไม่ได้ต่อเนื่องเหมือนกับโมเดลของรัตเตอร์ฟอร์ดโมเดลของรัตเตอร์ฟอร์ดถ้ามันเป็นจริงหมุนค่อยๆหมุนอย่างเงี้ยความถี่มันจะค่อยๆลดลงไอ้ความถี่ที่มันเปลี่ยนมันก็ควรจะทำให้เกิดแสงทุกค่าความถี่ได้เนาะแต่ว่ามันไม่ใช่ปรากฏว่าแสงที่เราได้รับมันเป็นเส้นชั้นๆแล้วมันคืออะไรตามความคิดของตามโมเดลของรัตเตอร์ฟอร์ดมันจะต้องมีสเปกตรัมแบบต่อเนื่องติดกันไปเลยแต่ว่าพอทำออกมาจริงได้แก่คนที่ทดลอง3 อันมีอีกอันหนึ่งก็คือ electric discharge tube ก็ได้เส้นกับแก๊สสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยโฟโตอิเล็กทริกก็คือปล่อยอิเล็กตรอนปล่อยแสงไปแล้วคุณก็ได้แบล็คบอดี้เป็นระบบในอุดมคติที่ดูดซึมทุกแสงที่ผ่านเข้าไปนะครับ As the light enters the cavity through a small hole
opening hole. Part of them will be deflected, part of them will be absorbed or disinfection from the interior walls. It means that when the light propagates through this small hole, okay, it's gonna get deflection. So, and it means the electron inside this cover should absorb the energy from the light completely, because it's black, it's dark, it means it's black. We don't see anything there. Once there are many reflections, the incident energy will be finally absorbed. Okay, thermal radiation originates from excellent charged particles for the surface of energy. Radiation emitted through the small hole leading to cavity depends only on the temperature of the cavity wall, not on the material for the black body or its shape or other factors. Radiated energy varies with, of course, wavelength and temperature. Then you can find frequency, right? As you did in the quiz today. As the temperature of the black body increases, the total amount of energy increases, okay? And the peak of the distribution shifts to shorter wavelength. Here is the spectrum. This is the intensity of the light. Total radiation emitted increases with increasing temperature. If you have hotter and hotter source from 2000 Kelvin, 3400, you're gonna get the intensity much more. The brown one, the blue and the green one, okay. From high to low. Now we are going to use that theory in order to predict the temperature at the surface of a certain planet or star. Let's talk about this relationship between wavelength at which the curve is maximum and the absolute temperature T is known as Wien's displacement law. The wavelength depends on the temperature, okay, but depends in inverse way. His law is quite simple. Okay, this guy, Wien. Wien is a German word actually. Wien means, what does Wien mean? Wienหมายถึงอะไร Wien, the word Wien. Wien is the name of the capital city of Austria, but it's written in German, Wien, and that's why some people has the surname of Wien because they may have the house there. They are Austrian or they are German. Yeah, in English, the capital of Austria is Vienna, right? But in German, it's called Wien. The same exact word. So it means someone may. The guy who discovered this is from that area. That's why they have the same name. His law is quite simple. The maximum lambda, like this, the value of the maximum intensity will correspond to wavelength. Okay. He just follow some relationship between lambda max and T, which is the temperature. They found that the multiplication between the maximum wavelength of the light
multiply with the temperature will be 0.289 10 to millikelvin. The unit here is temperature, because dynamic is only nothing without unit. Oh no, wavelength is in meter, right? Yeah. No, not nothing with unit. The wavelength has unit of meter. T is the temperature, so it's going to be meter and Kelvin. Now let's apply the theory by Wien in order to predict the temperature of the surface of the star. Well, how? If you receive the light from a planet, you can you receive the light from a planet, you can predict the temperature at the surface of that planet. Okay, by using this rule, lambda max T 0.289 10 to the 2. Don't worry to remember that. A star observation, if the wavelength corresponding to the maximum intensity versus wavelength curve is 0.3. A 0.3 times 10 to the 7 meter. What should its temperature be? So you just apply this formula to this problem. This is wavelength, right? Wavelength, it should be there. 2.3 10 to the 7. Just move it to the right hand side, it's going to be something less than that. Okay, 0.289, 0.3, 10 to the 7. So they cancel each other, you get 1.257, 10 to 4, not negative anymore. In 20th century, Max Planck developed a few formula of the backbody radiation that complies agree with the experiment at our wavelength. I think Max Planck is also the guy who received the Nobel Prize in physics. ทำได้ปะน่าจะได้นะมีชื่อเสียงออกจากขนาดนี้ If youใช่ประมาณ If you have a chance to visit Germany, you know, they have the research institute which takes the surname of Max Planck. Not surname, the full name, you know, it's called Max Planck Institute, okay, Research Institute. There is also the association, okay, it's called Max Planck Gesellschaft in German, okay, but in English it's going to be Max Planck Association. This is the non-profit organization that try to make the research or even support the student in order to get research result. He assumed that the wall of the glowing cavity was composed of billion of resonators, and resonators are allowed to have only certain discrete energy, En. So the combination of several resonators will be the product of each energy frequency, each frequency energy. So N is a positive integer known as the quantum number, and H is the Planck constant. It's 6.626 10 to the 34, which is very small. Okay. Yeah, of course, it involves the tiny amount of the energy. It's 10 to the 34, which is very extremely small. We cannot
feel easy. F is the frequency of the subatomic vibration of the charges. So this is the frequency. Okay? And you have to remember this constant. But in our exam, don't worry about it. I'm going to provide at the beginning of the problem in midterm. Midterm exam or final exam, I'm not sure. Yeah. The unit of this one is 2%. 2 seconds. Okay. Let's compare the classical theory and the experimental theory. If the classical theory is true, the black body radiation would have the intensity distribution like this. Okay. The maximum value is somehow, but when you have the sorry. This is the classical theory. The blue one is the experimental data. Yeah. This one will go quite far. Deviates quite much. And another type of experiment can be shown like this. Light forces the cathode to emit electron. Okay, and how can we build up this experiment? This is the glass vacuum tube, but it has also some application. In my childhood, this idea was used as the amplifier. Okay, but nowadays we use the transistor, right, in order to get higher amount of energy or voltage. Here we have the arrow, and that's the electric field. Okay, and we have a bar like this, and we have a thin sheet plate that has around a circular shape. You connect this sheet to the one side of the and to another side. There will be current moving. You can adjust how much current you want to let it flow by adjusting this resistor. Okay, and you have the battery. Okay, if you move here, okay, there will be more resistor, and I will be small. If you move to the right, there will be less resistor, and it's going to give you higher current, higher amount of current. What is the current flow? It is okay. Of course, current flow means the electron is going to move like this way. And of course, electron will get electric field. The electric field force. The electric charge will move in this way to the positive bar here. And that's the side view. If you look at the top view, you still have the same galvanometer, and you have electron. In the same way, the current flow in this way. Okay, and it's going to go back to the positive side. Well, this bar is known as anode, and this is known as cathode. This is side view and top view of the photo tube from Harvard, and Leonard arranged to study how the current varies with voltage and with the frequency and intensity of the light. So they combine several aspects to the same piece of work.
Of course, when it goes like this, there will be mix. There will be current moving to the plate here. To the cathode. Okay. Electron will move in the opposite way. Yeah. Then in the same experiment, you can also do it like this. You have the like a part of the tunnel, and you have plate E, a photoelectron ejected from the plate. Here you have voltmeter, ammeter, and the water source. All right. When you say this is the longer line, it means the positive side of the battery. Current will go this way. When the current goes this way, it means the atom will go this way. Because you have current positive charge, it's going to compel the electron to another side immediately. Too much atom can be separated, and part of them will move along this way due to the light. You put the light first, and the light will strike the plate. Electron will be emitted this way. Experiment shows that the light incident on certain metallic surfaces cause the emission of electrons from the surface. Yeah. เนี่ยก็ส่งแสงไปที่พื้นผิวโลหะปรากฏว่าอิเล็กตรอนหลุดกระเด็นออกมาได้ Electrons are emitted from the surface almost instantaneously, less than 10 to -9 seconds after the surface is illuminated. What is the reason why we should have the voltage here? The reason is that when you connect the battery to this location, this point will be there will be more and more electrons. So too much electron will cause electron-free movement, okay, to the other direction. Okay, classical theory would predict that the photoelectrons require some time to absorb the incident radiation, but it's not the case. It's quick, okay, something less than 10 to -9. Before they require enough kinetic energy to escape from the meter. The electron flow stop completely only when the reverse potential difference is made large enough. Very sweet. We may be voltage. Okay. When you put only small amount of voltage, electron flow will stop. Okay. In kinetic energy idea, of course, we have K equal to 1/2 mv square, right? E is the charge of electron. Mv is the mass of electron. Vmax is the velocity of the electron that has highest amount of spectrum. Of course, you know E, Me, right? This is only constant. E, Me, mass of electron. Leave it here. You get Vs
equal to 1 by 2 me v square v max square. This is the stopping criteria, voltage. Okay. Measuring the stopping criteria Vs therefore gives us a direct measurement of maximum kinetic energy. The electron have once they leave the cathode. Okay, the current increases with intensity. If you put a strong light onto the surface of the metal, you're gonna get more current. Lower intensity will bring you to low current that you can have. If your light is very strong, you're gonna get more current. The work at voltage is equal to or more negative. หมดเวลาขอโทษจบไปเพียงเท่านี้ See you on Wednesday, right? Bye bye ครับ No, on Friday. Sorry. Today is Wednesday. ขอบคุณครับบนนี้อาจจะมีเพราะว่ายังเหลือ5 คะแนนแต่ถ้าโรงเรียนหยุดเยอะอย่างเงี้ยเวลาเราไม่พอก็อาจไม่ต้องติดเอาอันนั้นคูณ2ขึ้นไปเลยเทคโฮมเลยเหรอบทนี้เหรอก็ได้เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับดูความสะดวกเหมาะสมอีกทีเรื่องวันเวลาเวลาไม่อยู่ไกลๆจะไม่ค่อยติดต่างๆแต่ว่าอยู่ใกล้ก็สบายสวัสดีครับเดี๋ยวอาจารย์ชีวะมานี่เหรอครับอ๋อเซนนะครับทาราต้องไปวันศุกร์ใช่ป่ะใช่ผมก็ไม่ได้เจอกันตรงนี้นะใช่คันคอมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับเข้าไปหาเขาหรือเปล่าครับใช่ครับสวัสดีครับ
วัสดีครับฮะครับแรกฮะต้องติวด้วยเหรอไม่ต้องติวแล้วคุณอ่านกันเองแล้วใช่เขาเปลี่ยนกฎใหม่แล้วครับ ว่า ปกติเราเปลี่ยนต้องมีสอบเลย เขาเปลี่ยนเองผมอธิบายคุณตั้งแต่วันแรกแล้วว่าการเก็บคะแนนเป็นไงผมลืมฟังครับ มันจะไม่เหมือนเทอมที่ผ่านมาเดี๋ยวผมไปเอาข้อสอบแป๊บนึงครับวันนี้มีใครนะจีโน่วะจีโน่ที่ไปใช่ปะจะครับช่วยกันทำได้ครับ ช่วยกันไม่ได้ตัวใครตัวมัน แล้วก็ปิดเลคเชอร์ทั้งหมดนะครับหน้าจอได้เดี๋ยวผมไปเอาของก่อนคุณปิดพวกอุปกรณ์สื่อสารนะครับปิดอุปกรณ์สื่อสารดูความสื่อสารนะครับห้ามเปิดพวกหน้าจอแล้วก็เตรียมพวกปากกาลิควิดยาโรมันเครื่องคิดเลขเดี๋ยวมาให้ทีมเพื่อใครไม่มีนะ
นี่ไงคนนี้ขอยืมผมมีเครื่องเดียวเลย เสียงจานเป็นอะไรบ้าง ฮะ เสียงอะไร ผมเจ็บคอ นี่ครับนี่จาน ผมกำที่เพียงมีแล้วผมอมแล้วเนี่ย อ๋อเจ้าเดียว กำลังอมอยู่ครับ ไม่มีเอาได้ครับ ได้ขอบคุณมากครับด้านฟ้านะ โอเค เดี๋ยวจะเอาไปขอที่เลย ได้ไปยืมเพื่อนได้ครับอ่ะพร้อมยังนั่งครับ แล้วก็อันไหนชิดเกินไปก็ออกห่างมาบ้างนะครับใช่ไหมครับทำก็อย่าคุยกัน เวลาทำอย่าคุยกัน ห้ามถ่ายรูปไว้ จะมีอยู่2 คนห้องนู้นมีชานนท์ห้องนี้จะมีจีโน่ที่ว่ายังไม่ได้ทำ ธนากรก็หลับ ธนากรด้วยเหรอ ไม่ธนากร เอาธนากรอยู่ดีโอเค right นั่งนะครับ อย่าชิดกันเกินไปนะ ผมต้องเหลือ2 copy ไว้ให้2 คนใช่ปะ2 copy แล้วก็อย่าคุยกันนะครับ อย่าคุยกันนะครับอย่าคุยกัน กระดาษนี้ผมออกเงินเองครับเคยไหมดังนั้นไม่ได้ใช้ของโรงเรียนสวนคุณเลยผมทำเองนะครับดังนั้นกระดาษมันเยอะคุณช่วยเขียนให้มันคุ้มเงินที่ผมเสียไปหน่อยนะห้ามปล่อยโล่งว่างเคยไหมหยิบสมัติเอาเลยครับสมัติห้ามเพื่อนรักจีโน่ห้ามถ่ายรูปให้จีโน่นะโอเคทำแล้วก็ห้ามไปบอกเพื่อนด้วยเอาเลยครับเอาหยิบเชิญครับ กระดาษดูน่ากลัวมากเลยจ้ะ เขี้ยหนาใช่ไหม เต็ม5 คะแนนครับ5 คะแนนจาก100นะอยู่ครับอันเดียวคุณหยิบอันผมอยู่ในเต้นได้ไหมครับ ใช่ไหมครับหยิบโยนเลยเรียนต่อดิห้องนู้นเขาขึ้นบทที่6ส่งให้เพื่อนเลยเซลจะไปไหนอ่ะคือคำตอบกูก่อน พวก604ไม่ต้องมาบอกเพื่อนพวก604กลับไปเรียนชีวะของคุณไปส่งให้เพื่อน จ้าครับเสร็จแล้วครับ ยัง โอ้ การนี้ตัวอย่างหรือคำถามเนี่ย คำถามนี่ครับ อ๋อโอ้หนาเยี่ยเลยโอ้ใช่โอ้ใช่มันหนาไหม หน้าโล่งๆคือหน้าที่ให้คุณแสดงวิธีทำครับใช่ไหมหน้าโล่งคือพื้นที่ที่เว้นไว้ให้คุณทำใช่ปะพอเข้าใจเดี๋ยวคุณจะถามผมเรื่อยๆอย่างนี้แหละเขียนตรงว่างๆตรงว่างๆคือเขียนทำ xx เดี๋ยวอธิบายอันแรกข้อ1 xx คืออะไรห้องนู้นก็ถามนะครับ xx คือให้คุณสมมุติเลขขึ้นมาเช่นเขาบอกว่า x ประกาศเช่นนี่นะครับเขาบอกว่า x อันนี้ป่ะ x จุดคูณ10ยกกำลัง x ป่ะตัวอย่างเลขที่คุณสุ่มได้นะครับก็จะเป็น1.23คูณ10ยกกำลังดาวคุณเอาเท่าไหร่ดีมันคงเป็น10 เมตรอะถ้า10 เมตรมันก็เป็นแค่เอาศิลวิทย์คุณสอบไปแล้วไม่ใช่เหรอแต่คุณจะมานั่งกันนั่งแต่คุณนั่งไกลๆเพื่อนคุณนั่งอย่างนี้อย่าไปพัวพันกับเขาเอา10 กำลัง 8อะไรก็ได้ครับโอเคไหมห้ามเลือกเลขเช่น 0.00 คูณ10ยกกำลัง0ห้ามโอเคไหมอันนี้ห้ามอันนี้มันง่ายเกิน 1.00 ได้นี่
ได้ จัด1.040 1.40 ได้ ความเร็วแสงเราเท่าไหร่ไม่เยอะจังอ่ะไม่เยอะถ้าสูงอยู่อ่ะจะได้1%ดูหนา มปลายเอาแบบนี้คำถามของเชียร์กรไลท์สปีดเอาแบบนี้ ง่ายๆ ไม่ต้อง299โอเคปะง่ายๆอย่างนี้ไปเลย ห้ามตอบติดรูทติดพายห้ามเข้าใจไหมครับ ต้องเป็นเลขทศนิยมเชิญครับ จานทำไมอยู่ดีมันมีแบบ อันที่ว่างๆคือเว้นที่ให้คุณทำ โอ้ my god ใช้เวลาเลยนะ ผมไม่รู้อ่ะคุณเอาพื้นที่ให้คุณเหลือๆเดี๋ยวคุณจะบอกว่าทำก็สอบไปแล้วพื้นที่ควิสของอาจารย์มีให้น้อยเดี๋ยวคุณก็ไปบ่นในไลน์กลุ่มผู้ปกครองผมก็ขี้เกียจฟัง ใครบ่นครับใครบ่นคน มีหลายกรณีเดี๋ยวคุณก็บ่นกันมาอีก ใครบ่นครับการ ข้อที่ติด I0 ข้อที่ติด I0 นะครับ ก็ติด I0 ไว้คุณไม่ต้องแทน I0 ข้อที่อินดิเกตห้ามตอบเลยต้องแสดงวิธีทำเคยเปล่ามันจะมีข้ออินดิเกตอยู่อะคุณต้องดีไลฟ์ลงมาทีละเท่ากับทีละเท่ากับจนถึงเฉลยไม่ต้องดูไปดูคลิปคราวที่แล้วก็ทำไว้ให้แล้วคลิปที่อัดไว้ให้ก็บอกอยู่แล้วทศนิยมอย่างน้อย2อย่างน้อย2ตำแหน่งโอเคไหมครับใครจะยาวๆไปตามเครื่องคิดเลขก็ได้ 3.00 ได้อันเนี้ยได้ แต่ว่าคุณต้องเลือกดาวนะดาวมันไม่ใช่10 เมตรนะดาวมีป่ะดาว10 เมตรอ่ะไม่มีดาวมันต้องใหญ่ๆหน่อยนะ อาจารย์ได้แบบดาวที่คนดับแซว0.00 0.00 ไม่ได้บอกแล้วไง ดาวที่คนดับแซว ฮะ ได้แบบคนดับแซว โอ้มันไม่ได้สุดคุณว่าเลยเหรอคุณไม่ต้องนอกแนวดิคุณเอาแนวดาวธรรมดาดิที่มันยังเป็นปรากฏตัวอยู่อ่ะเห็นป่ะห้ามตอบติดรูทห้ามติดพายนะครับฮะเอาผมก็อธิบายหมดทุกข้อแล้วตอนที่ผ่านมาครับนะครับถ้าเกิดแล้วมันก็จะมีกำหนดเขาเรียกว่า diffraction index ด้วยนะตรงข้อน้ำอ่ะ diffraction index สวัสดีครับ diffraction index นะครับก็มีข้อน้ำด้วยระหว่างนี้ขอเช็คชื่อไปในตัวนะครับศิลวิทย์ตอนอยู่นู่นผมเรียกไม่เห็นคุณได้ครับได้มาเลยครับน่าจะมีครับหรอผมคันคอมากเลยผมเป็นเมื่อวันศุกร์ที่แล้วแหละสอนห้องนู้นเสร็จแล้วมาสอนห้องนี้เสร็จแล้วไปห้องนู้นอ่ะผมไม่รู้เป็นจากใครมันจะเป็นอะไรหรือเปล่าครับเนี่ยไม่เป็นไรคอได้สเปรย์ฉีดคอมันช่วยอะไรไม่ช่วยแต่ช่วย จุ๋งกึบ คงไม่ได้ใจจานเพื่อคอดูให้สเปรย์ โอ้ยขมอ่ะ จานไปเจ็บจาน โหแต่เอาอยู่เลยครับ เห็นไหมมันเป็นยาไทยแผนโบราณ ครับ แบบแรงมากทีแรกผมเกือบตายเลย มันคืออะไรไม่รู้อ่ะมันกินอะไรไม่รู้ ก็คือตัวเราชินแล้วแต่ว่าเราก็รับจากลืมบอกว่าผม ฮะ ลืมบอกว่าผมครับขอโทษ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมทนได้อยู่ได้อยู่ครับ แต่อยู่ใช่ไหมเนี่ย อยู่แน่นอนครับอย่างนี้ ยาไทยโบราณ เดี๋ยวว่ากันเองครับฮะไม่ได้ยินติดครับถ้ามี I0 ก็ติด I0 ไว้คุณไม่ต้องแทนค่า I0 เพราะมันไม่ได้กำหนดมาให้นะครับ
หมายถึงอะไรเนี่ยเหรอห้ามบอกแล้วไงห้ามเป็น 0.00 แล้วเป็นทักษะคูณ10ก็ต้องแปลได้ ก็ได้ห้องนู้นก็ทำเหมือนกัน โอเคครับแต่ไม่ได้ลอกนะครับลอกที่ผม ห้องนู้นเขาก็คิดเหมือนกันโอ้โหคนนี้คุณโต๊ะเดียวนั่งจอกันอย่างนี้มันจะไม่รอบได้ยังไงเนี่ย ตอนนี้ได้ปะ ฮะ เพื่อนเพื่อน ได้ ถูกอย่างนี้ถูกนะกำหนด x เป็น3 ก็ส่วนนี้ถูกนะ ประมาณนั้นหน่วยด้วยนะหน่วย หน่วยอะไรหน่วยเมตรอ่ะ มันจำนวนอะไร หน่วยเฮียอะไรวะหน่วยอะไรอาจารย์ นี่ไง unit of the circumference เนี่ยก็คือจำนวนรอบของดาวอันนั้นวงรอบของดาว คอร์สกำลังสอง นะ จำสูตรคอร์สกำลังสอง เพราะผมช่วยอะไรไม่ได้แล้วจำสูตรคอร์สกำลังสองไม่ได้ คุณมีเวลาเป็นอาทิตย์เพื่อเตรียมตัว มันก็ถามว่า3 คูณ 10 กำลัง 0ได้ไหมหรือไม่ได้3 คูณ 10 3 คูณ 10 กำลัง 0ดาวบ้านคุณ10 กำลัง 0ได้เหรอดาวคูณ3 เมตรอย่างนี้เหรอมันมีอุกกาบาตแล้วอย่างนั้นเอาแบบดาวจริงๆดิประมาณนั้นโอ้โห2นี่ก็น้อยมากเลยประมาณนั้นกำลังลบ2ด้วยคุณเอาดาวให้มันจริงจังเลยดิโอ้โห ยาวดาวใหญ่เท่าไหร่ ฮะ ยาวดาวใหญ่ ดาวมันก็กำลัง10 6 15อะไรเงี้ยมันก็ใหญ่ๆก็มีคุณเปิดดูวิกิพีเดียก็ได้ว่าพฤหัสเท่าไหร่แพลเน็ตดาวพลูโตดาวอะไรพวกเนี้ยมันไซส์เท่าไหร่คุณก็ดูก็ได้เฮ้ยแต่คุณไม่ไหวชิดกันเกินไปเนี่ยคุณมานั่งทำงานน้อยเกินไปนี่คุณก็มานั่งตรงนี้แหละของข้างสมัตเนี่ยมีเก้าอี้อยู่อ่ะอันนี้มันโอ้โหจอเกินไปเลยโต๊ะเดียวกันเลยนะครับอย่าคุยกันนะครับ อย่าคุยกันแต่ลุยลุยได้อันนี้ก็ชอบจังเลยคล้องจองอ่ะมันต้องสระเดียวกันสะกดอันเดียวกันเสมอเลยนะเป็นอะไรที่สอดคล้องเสมอครับฝึกอยู่นะครับเฮ้ยคนนั้นอ่ะอย่าอะไรไปจับโต๊ะอะไรขอทำไมเนี่ยคุณห่างสาธารณะหน่อยออกมาคุณไปยุ่งอะไรกับโต๊ะเขาทำเขียนศิลวิทย์เอายืนนั่งโอเคครับเอาตัวนี้ไปนั่งระหว่างรอเพื่อนตัวนู้นก็มีนี่อีกตัวนึงทำไมคุณไม่หานั่งเขียนตรงว่างๆนะครับที่มันจะมีหน้าว่างให้อยู่นะครับพอถ้าโดนหันไม่ทั่วเลยคุณนั่งดีๆไม่ได้เหรออันนี้มันคือการสอบนะครับเห็นไหมเขาถามอะไรครับ อันนี้คืออะไร อันไหน นี่เขาถามอะไร อันนี้เขาถามว่าอะไร อันนั้นไม่ต้องอันนั้นมัน reference เฉย อ๋อการเขียนเลยแบบนี้ ๆ reference ไม่ต้องคุณไม่ต้องไปเขียนเลยนะเขียนข้างหน้าเขียนชื่อตัวเองนะครับข้างหน้าเขียนชื่อตัวเองนะไม่ใช่คือเว้นที่มาให้คุณแสดงวิธีทำครับผม
อันตรงว่างๆคือเว้นที่มาให้คุณแสดงวิธีท แต่ว่าอันนี้ว่างทางหน้าเลยนะ ำฮะ ว่างทางหน้าเลยนะครับ ครับประมาณนั้นแหละ เว้นเลย คุณจะทำตรงหน้าโจทย์ก็ได้ไม่เป็นไร เอาทางหน้าโจทย์ได้ไหม ก็ได้ครับ แต่ทำตรงหน้าว่างก็จะดีนะครับโอเคมากเพราะว่าเว้นไว้ให้แล้วครับ ให้หนึ่งคาบนะออดของคาบหนึ่งหมดก็จบเลยนะขอเก็บเลยนะออดของคาบถัดไปดังขึ้นก็จบ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเอาเปรียบห้องนู้นเขาก็ใช้คาบเดียวแล้วก็ห้ามเอาโทรศัพท์ถ่ายรูปไว้บอกจีโน่หรือว่าชานนท์จีโน่ผ่านอยู่แล้วนะเดี๋ยวกำลังจะเช็คครับเดี๋ยวกำลังต่อสายอยู่ คิดว่าจะได้ไหนnumber เอาอีกแล้วห้องนี้ไม่ติดนะครับโอเคไฟเอาทั้งหมดซ้ำเอาเลยครับพี่ เลขเนี่ยผมใช้เลขซ้ำนะ ได้ x จุด x x กับคุณเลขเดิมก็ได้ครับเลขเดิมได้1.23 3.45อะไรก็แล้วแต่ได้ครับ ตรงนี้ทำอะไร ตรงนี้ทำอะไรก็เรื่อง polarization ไงถ้ามุมมันแบบว่า critical มันก็จะก่อให้เกิด polarization คุณต้องเลือกคุณต้องคำนวณหามุม คือเรื่องมุมเรือหามุม ให้หามุมเซตทีกับเซตดีนะ ก็แต่วอเตอร์นี่มันกำหนดเอง กำหนดเอง1จุดอะไรสักอย่างนั่นแหละ 3 ได้ นะครับ2.0008นี่ realistic นะครับ ได้ 2.40 10กำลัง8ก็ได้ 2 ฮะ ได้ไหม 2ได้ไม่ ถ้า เป็น ผม ไร ใช้3ครับ 3ก็ได้ห้องนู้นก็ใช้กันเยอะเลขเดียวกับไอ้นั่นเลย light speed ความเร็วแสงอ่ะ เรือ300,000 300,000กิโลเมตรต่อเซคันด์ ความเร็วเหรอ ไม่ใช่300,000รอบ10 โอ้โหเดี๋ยวทีละคนเลยเขินแบบงงว่าเอาเดือนทัดก่อน speed of light ไม่ใช่ 300,000กิโลเมตรต่อเซคันด์แล้ว 3 คูณ 10กำลัง8ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เมตร มีเลย ไม่ใช่แต่หมายถึงแบบนั่นคือ ก็300,000แต่ จะเป็นเมตรก็3 กันเนี่ยที่คนถามแต่ทีแรกอยู่เนี่ยอ่ะ
คนถามแต่ทีแรกอยู่ว่าอ๋อกิโลเมตรใช่ป่ะคุณบอกอ๋อกิโลเมตรใช่ ครับผม อย่างเดียวที่จำได้จากข้อสาม โอเคสิครับใส่หน่วยครับใส่หน่วยใส่หน่วยด้วยมันจะมีอะไรอ่ะเซกันใช่ป่ะมีเขาถามไทม์เซกันดีกรีไอ้ตัวค่าคงที่ใช้เป็น3คูณ10 กำลัง8อ๋อก็นี่คนถามแต่ทีแรกอะเนี่ยผมรูดให้ดูอีกกล้องงานเนี่ยเห็นป่ะถามว่า10 กำลัง 8คุณไม่ต้อง299อะไรนะห้อง605เสียงออดดังจบนะครับเสียงออดดังขอให้โชคดีครับขอให้โชคดีครับ5 คะแนนครับแล้วห้ามโมเมนะว่าเหมือนห้องโน้นบอกว่าควิส30 คะแนนเลยไม่ใช่นะบอกไว้แต่เขาไม่ได้เพราะว่าควิสแค่10นะโอเคไหมครับเขาเรียนอีก10แล้วก็แลบอีก10โอเคว่าที่คุณทำวันเนี้ย5 คะแนนก็เขาไม่ให้มีไงเขาเจ้าของ EP อะครับคุณก็ไปสืบดูใครเป็นเจ้าของโรงเรียนใครเป็นเจ้าของ EP คุณก็ไปสืบเอาสมเด็จพระปรมินทร์ดาว1 ล้านเมตรได้ไหมครับ ยาว1 ล้านเมตรดาวได้คุณเลือกเอาเลยดวงดาวของคุณนะครับโอเคชื่อดาวหลังเดี๋ยวคนแรกคณวุฒิครับแล้วก็ชยากรแล้วก็ทันวินเอาทันวินตังหูคุณไปไหนแล้วหายเปลี่ยนลุกณัฐวัฒน์ครับแล้วก็ธนกรครับธนกรลาเอามี3 คนเหลือวันนี้หายไปทัดอยู่นี่นะครับศิลภพโอเคครับอันนี้วัดครับโลดระวีก็สหรัฐครับสมัตอยู่นี่นะครับจีโน่ลานะครับตามใบนะเขาเพิ่งส่งให้ผมตอนขับรถมาแก้ไขให้ไม่ทันแล้วแดนฟ้าอยู่นี่นะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับสเปนไม่อยู่ครับชยากรครับแล้วก็ดีขึ้นนะครับ5 คะแนนเต็ม100นะของคุณตั้งใจเอาดีๆนะผมช่วยอะไรไม่ได้ครับ5 จาก 100นะไม่มีซ่อมแล้วควิสก็คือผ่านไปเลยได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นได้เท่าไหร่เท่านั้นนะครับที่คุณทำเนี่ยปุญญวีครับปัญญวีแล้วก็ภูมินันท์ครับแล้วก็กันเอกที่ถามตะกี้นะครับแล้วก็กริดเคเสร็จแล้วก็วางนี่เลยวางแถวนี้เลยครับโอ้พัทดลนี่คุณสุดยอดมากคุณนำหน้าเขาเลยเนี่ยณัฐนนท์วันนี้อยู่นะไม่ได้ไปแซฟทิวโทเรียลนะณัฐนนท์วันนี้หยุดถ้ากรีดครับกรีดวางนี่เลยครับคุณเขียนชื่อคุณด้วยนะหมายเลขนะครับถ้าเขียน605ด้วยก็จะดีนะครับว่าแยกกันเดี๋ยวผมไปกองรวมกองเดียวกันครับปาดธรรมครับแล้วก็ธนาธรอยู่เอากริจีด้วยขอโทษข้ามไปเลยแล้วก็นฤทธิ์ครับอยู่นี่ครับก็กสิเดชครับ
ธดลนะครับคุณส่งเรียบร้อยแล้วนะคล่องมากภูเมธครับภูเมธย้ายไปอยู่นั่งหลังแล้ววิบูลย์ครับวิบูลย์ไปไหนแล้ววิบูลย์โอ้ยขอโทษโอ้ผมนึกว่าภูเมธมันอยู่ไกลๆมองไม่ค่อยชัดปึ๊บมีลา2 คนนะครับ 2RM605 อันนี้ครับที่คะแนนเนี่ยเก็บแบบนี้นะครับมีเข้าเรียน10นะครับแล้วก็ควิส10วันนี้ไป5นะครับแล้วก็แลบอีก10นะครับเขียนชื่อครับเขียนชื่อหมายเลขคุณด้วยครับข้างหน้าครับสอนเนี่ยขึ้นบทที่6ครับของห้องนู้นเขาขึ้นแล้วเราต้องขึ้นเดี๋ยวอ่านของครับก็เป็นเรื่องราวครับเรื่องราวก็จะเรียนจันทร์ ประมาณนั้นเนาะได้ครับในข้อนี้จานถามไหนอันนี้คือต้องย้อนกลับไป ใช่ทำแบบนั้นนะแต่แสงมันเดินคนละทางก็คือตั้งแต่ข้อนี้ไม่ใช่คือทำข้อนี้ทำข้อนั้นทวนใหม่อันนี้มันแสงวิ่งจากบนอากาศลงน้ำใช่ป่ะแต่นี่แสงมันจากน้ำขึ้นอากาศก็คือทำข้อนี้กับข้อนี้ในหน้านี้ใช่ไหมหรือทำหน้าไหนอันเนี้ยทำหน้านี้ที่เขาเว้นว่างไว้ให้นี่เดี๋ยวคุณเขียนนี่ก็ได้ไม่เป็นไรแต่ข้อ2อันข้อนี้เนี่ยให้ทำตรงเว้นว่างนี้โอเคเข้าใจครับอย่างเงี้ยผมแทนไป 3.00 ได้ไหมก็ได้เข้ามาครับห้าม 0.00 นะงั้นไม่ต้องคิดเลขแล้ว 0.00 ฮะโอ้โหไม่ได้คุณอย่านอกแนวดิก็จะบอกให้สร้างอีกแล้วต่อแล้วเอายกเว้นเคสบ้างนะต้องศูนย์มันก็สบายแล้วไม่ต้องคิดเลขอะไรแล้วไม่ได้ Infinity ไม่ได้ครับเอาเป็นเลขสักเลขนึงอะตามทศนิยมที่ผมบอกนั่นแหละไม่รู้พวกเด็กอ่ะจะได้ดูฉลาดดูดีวะไม่ได้ดูเยอะจะได้ดูฉลาดพูดดีๆพูดดีๆพูดดีๆเป๊กคนนี้ดูอะไรเพื่อนส่งถ่ายรูปมาให้เหรอคุณดูอะไรกดอาร์คไซด์กดเอาขึ้นมาบนโต๊ะมันคือมันไม่ใช่คุณไปดูของเพื่อนแล้วเมื่อกี้เนี้ยมันรูปสไลด์เพื่อนส่งไปให้ไม่ให้คุณกดตามทันเมื่อกี้คุณกดแอปอะไรสักอย่างเพื่อนถ่ายรูปส่งวิธีทำให้คุณถ้าคนจุดเครื่องคิดเลขมันก็มาวางบนโต๊ะธรรมดาจะไปซ่อนไว้ตรงหน้าขาทำไมเดี๋ยวการเหลาผมโกงไว้บนโต๊ะเครื่องคิดเลขอนุญาตให้ใช้อยู่แล้วครับอันแนวที่มันแบบทุจริตนี่คุณแบบเหลือเกินวางบนโต๊ะเขียนชื่อด้วยชื่อของตัวเองเขียนชื่อหมายเลขนั่นแหละที่เพื่อนบอกครับเรฟเฟรนซ์ไม่ต้องนะครับเรฟเฟรนซ์ไม่ต้องเขียนอะไรแค่บอกว่าเช็คชื่อแล้วเซ็นชื่อแล้วไงนะ
ผมเซ็นชื่อครับนี่ เปิดไปยี่สิบสาม คุณจะเซ็นกี่หน้าก็ได้ นี่ครับผม verify ว่า yes yes แล้วผมก็เซ็นชื่อ เอาโอเคได้ผมปวดหัวมันเรื่องไม่ใช่เรื่องนะได้ห้ามเปิดสไลด์ขึ้นมาห้ามเอารูปที่เพื่อนถ่ายส่งดู สไลด์เดียวที่ผมมีก็คือสไลด์แฟน โอ้คุณนั่งอย่างนี้ลอกกันตาเลย มันใส่1 ฟุตเป็น30 เซนนะใส่เดียว มันก็ถูกอ่ะ คุณไปมัน30.48เฮ้ย โน้ตครับโน้ตครับ จ้าผมว่ามันยากเกินไป ยากเกินเหรอโอ้ย เบสออนผมไม่ได้เรียนเลย ถ้าคุณนั่งฟังตลอดมันไม่เหลือบากกว่าแรงคือถ้าคุณนั่งฟังตลอดมันไม่เหลือบากกว่าแรงมันเหมือนที่เรียนไปไม่ได้ต้องคิดเลขเอาอยากปรับ จะบอกว่าให้กำหนด circumference เองใช่ไหม ใช่ครับ แล้วก็ให้ตอบใน terms of circumference ใช่ ถ้า speed คืออันนี้ ส่วน second แล้วอันเนี้ยมันคือ distance distance ก็คืออันที่เราจะหาส่วน 1 second มันก็ ข้อหนึ่งเหรอ ถ้าเราจ่าย สปีดในหน่วย เขาก็ถาม distance คนอื่นทำไม่มีปัญหาเลยครับคนนู้นห้องนู้นทำไม่มีปัญหา ผม เล ไม่ ย เข้าใจว่า in the unit of circumference ยูนิตคืออะไรแบบเพราะว่า circumference ให้กำหนดมาอยู่อะไร distance does the light travel อ่ะ แสงเดินทางเท่าไหร่ในหน่วยของกี่ดาว มันเดินทางไปกี่ดาวแล้ว มันก็ ถ้าสมมติทัดสูงเท่าไหร่ ไม่ ทัดสูงเท่าไหร่ มันไม่ได้168สมมติผมมีผู้หญิงคนหนึ่งผมสมมติผมมีผู้หญิงคนหนึ่งสูง376ถามว่าผู้หญิงคนเนี้ยสูงเป็นกี่เท่าของหน่วยความสูงคุณ ดาวไม่ได้วน โอเคปะ มันก็ต้องหา diameter ผมไม่รู้ผมอธิบายคุณไปแล้ว ตอนที่ถึงเนื้อหานี้นะครับ แล้วก็คือถามว่ากี่ดาวสแต็กใน เป็นกี่เท่าอ่ะนั่นก็ต้องมี terms of star ดิ terms of circumference of star ครับสวัสดีครับ star ตามสบายเฮ้ยผมไม่ได้ใส่เคสนะระวังมาหน่อย งานยากจัง ยากเลยเหรอ ข้อแรกๆไม่ยากจังแต่หลังๆอ่ะพร้อมรับชะตากรรม ตามสบายไม่มีซ่อมนะคุณเอาให้ดีนะ5 จาก 100นะครับตรงนี้นะ5 จาก 100ไม่มีซ่อมเหรอจ๊ะ ไม่มีซ่อม โอ้เชี่ย คุณเอาให้ดีนะทำให้ดีเต็มที่นะครับ you love me คุณโยนทิ้งนะ5 คะแนนแล้วคุณไม่ตั้งใจเลย 1 ฟุตเท่านี้ใช่ไหมครับ1 ฟุตก็คือไลท์เท่านี้ถ้า1 ฟุตอันนี้คือสปีดคืออะไรหรือว่าแค่ relative กัน เขาถาม สูตรดิสูตรความเร็วว่าไง meter per second สูตรความเร็วอ่ะ v เท่ากับ velocity ครับ รู้ v คือ velocity สูตรมันว่าไงล่ะครับใช้สูตรอ่ะม .4 ข้อนี้ม .4 ไม่วีเท่า SP พาเพื่อนเข้าป่าแล้วอันนี้แน่ประมาณนั้นแล้วก็เทียบเอาว่าโจทย์เขาหมายถึงตัวแปรอะไรครับ จะกลับเลยก็ได้
ารย์งั้นผมแทนนี่แหละมีแค่แบบ S คือส่วน T คือ1แล้วก็อันนี้ส่วน 1 คุณไปพิจารณาเองนี่คือข้อสอบครับคุณจะมาถามคนสอนได้ไงล่ะตอนเวลาสอนแล้วคุณก็ไม่ฟังนะครับตอนเรียนคุณก็ไม่ฟังพอสอบมีปัญหาขึ้นมาเลยตรงโน้นครับตรงโน้นเป็นปลายาวหมดยังเสียงออดดังแล้วหรือยังครับครับเลย4 นาทีภูเมธคุณเสร็จแล้วคุณไปนั่งที่คุณเฉยๆไปนอนพักผ่อนคุณไปนอนพักผ่อนที่อื่นก่อนรอให้เขาเสร็จแล้วค่อยมานั่งที่เดิมคุณรอเสียงออดดังนะเสียงออดดังคุณเก็บเลยนะครับเสียงออดดังคือเก็บนะครับเฮ้ยครูเมธคุณไปนั่งที่ของคุณไปนั่งที่อื่นก่อนนั่งพักผ่อนคนไหนไม่มีเครื่องคิดเลขมาเอาครับใช่อันนี้มันคือการสอบนะคุณจะมาถามคนอื่นคนนี้คนนี้ไม่ได้นะครับคุณนั่งทำของคุณสงบคนเดียวมีความรู้เท่าไหร่ก็ทำเท่านั้นนะครับวันนี้ไป5 คะแนนนะครับจาก10นะเนี่ยควิสเนี่ย5 คะแนนบทหน้าเรียนกำลังจะขึ้นเนี่ยอะตอมิกโมเดลครับนี่ครับอันนี้ครับอันนี้เลยครับอย่าลืมเขียนชื่อเลขที่นะครับชื่อเลขที่ของคุณนะ0.5 เองชื่อเลขที่ของคุณนะครับอย่าลืมครับไม่ต้องมีชั้นอาจารย์มีก็ดีเพราะมันจะไปกองรวมกับ604ที่ท้ายรถผมตรงนี้ครับตรงนี้ครับออดดังแล้วเสียงออดดังแล้วเห็นไหมออดดังนี่ครับตรงนู้นเลยอย่าลืมเขียนชื่อเลขที่ของตัวเองครับชื่อเลขที่นะครับชื่อเลขที่ของตัวเองคนไหนไม่เขียนเลขชื่อผมก็ไม่รู้จะให้คะแนนยังไงแล้วเขียนไหมตรงนี้ตามสบายเลยนะครับนี่ครับทางนี้ครับตามสบายครับ
ตามสบายครับสวัสดีครับ หมดยังครับหมดแล้ว Okay, good afternoon everyone. Welcome you to SCI33206 Okay, yeah, this chapter will talk about atomic models, atomic physics actually. So it's going to include the title of atomic models. You can see it from the book number 1, book number 2, and book number 3. ครับก็ไม่เป็นไรแล้วแต่คุณทำข้อสอบไม่ได้แล้วกันครับคุณทำไม่ได้ก็เรื่องของคุณก็ตกไปนะครับโอเคไหมหายจากห้องไปผมไม่ซีเรียสไม่ว่าอะไรผมเช็คชื่อให้เลยทำไม่ได้ก็เรื่องของคุณนะครับโอเคไหมตกก็คุณก็รับผิดชอบเองคุณทำชีวิตของคุณแบบนี้โอเคครับทำอะไรOkay, we will see several atomic models which were proposed by several physicists. And in the next one, it's going to be wave particle duality. So any particle can have the wave characteristic and also the particle characteristic. This theory was invented by Louis Du Bois, and the last one is the quantum model, not model, it's contemporary physics. It's called quantum mechanics, which might be useful in many subjects if you are in the bachelor degree. Okay, the reference could be found from book number 2 and book number 1. Okay, let's talk about first the root of atom. Okay, how this word come. The word atom is derived from the Greek word. You know that before the Western development, it was the civilization created by Greek philosophers, right? Several Greek philosophers. So if you want to find the root of atom, it comes from the Greek word, which is atomos. Okay, it means something that cannot be indivisible. So at least 500 before Christian era, the Greek philosopher, whose name is มันไม่ผ่านนะมันจะมีเกี่ยวด้วยนิดนึงอ่ะมันไม่มีอ่ะมันอยู่บทก่อนหน้านี้คุณเคยเจอมาก่อนป่ะพวกม.4 ม.5 ไม่เจองั้นเดี๋ยวแอดให้ก็ได้ในเดี๋ยวแอดให้ Okay, I will include also the topic of relativistic theory. The guy whose name is Leucippus and his pupil Democritus put forward the notion that matter consists of invisibly small, indivisible particles which they call atoms. Okay, so atoms start here. The atom idea starts here. By the beginning of the 19th century, an English
chemist, his name is John Dowland. He worked on stoichiometry. He suggested that each chemical element should consist of its own unique kind of atom. In 1896, a French physicist, this guy is quite important, Henri Becquerel, he discovered radioactivity. And from that time on, people around the world pay much attention to radioactivity. เขาศึกษาเรื่องพวกนี้ โอ้คุณต้องไปเปิดไอ้นั่นแล้วแหละเดี๋ยวผมมาตอบให้ว่าใครเป็นคนคิดครั้งหน้าแล้วกันขอบคุณสำหรับคำถามครับ one year later 18ใช่ป่ะคนนั้น in 1897 Thomson had demonstrated the existence of tiny particles much smaller than the mass of oxygen, the lightest atom, and he discovered the first subatomic particle, and this particle is very important. It's known to us as electron. So, electron was discovered by Thomson, actually, and due to the first era of the study, human doesn't have specific ability to find or determine the charge value or the mass value. What they can find by Thomson is only the ratio between the charge and mass, okay, E by M. This is what the physicists could find at that time. In 1903, Andrew Rutherford and Frederick Soddy, they work at McGill University in Montreal. You know, this university is quite good. Okay, is there any of you who would like to study in Canada? Yeah, you should go to this university, but it's in the French zone, I think, right?ใช่ป่ะ Montreal. Okay. Yeah, it lies in the French zone, so if you go there, you may need to study French. And he found that the radioactivity occurs when the atom change its form from one kind to another kind, or in that specific word, it's going to be called isotope, right? From one isotope to another isotope. Okay, by 1910, Millikan has completed his first measurements, and he can get the value of electron charge, which is 1.602 times 10 to negative 19 coulomb or something like that. Okay, it was known later that the overall size of the atom is on the order of 10 to negative 10. So how can we say it's 0.1 nanometer, right? The unit of 10 to negative 10 is known as angstrom. Okay, the specific word of 10 to negative 10 is angstrom. This is a specific unit for the size in atomic scale. All atoms of hydrogen contain more than one electron. Of course, hydrogen is the first element. It contains only one proton, so it will be paired with the element that has only a single electron. In reality, the size of atom of gold is around 1.44 10 to negative 10, so 1.44 angstrom. The size of the iron is 1.26 angstrom, copper is 1.28. So these three metals have nearly the same size in the same scale, okay, 10 to 10. And the diameters are slightly different, but all of these are in the angstrom unit. The size of this atom is said to have an order of magnitude 10 to negative 10 or
on the scale of angstrom. The human at the time still didn't know how the positive charge and the electrons are combined together in a single piece of atom. Okay, we still don't know at that time how the proton and electron are collected in the atom. In order to solve this unknown problem, J.J. Thomson from 1856 and 1940 suggested a model. Okay, this physicist proposed an idea that the atom should contain a volume of positive charge on the order of 10 to the negative 10 in diameter, with electrons embedded throughout the unit, much like the seeds in the watermelon. If this is a piece of electron, okay, piece of atom, electron will be the blue one, okay, like this. It's going to be embedded into the atom. Okay, this is the English physicist. Because of his contribution in the discovery of electron, J.J. Thomson received the Nobel Prize in 1906. Okay, in this chapter, you will see many physicists who received the Nobel Prize. Okay. Yeah, as you know, this is the first stage. You just study or see the history of the atomic models that human try to create. In 1910 to 1911, Ernest Rutherford and his students, including Hans Geiger, Ernest Marsden, performed a good experiment. These experiments show something quite interesting. At the time, the phenomenon that is very popular, very of concern, is the alpha particle. Okay, you know that in the radioactive era, the physics are quite interesting in the isotopes, several isotopes, when you have the layers and so on, but I'm not sure whether they know those rays are quite dangerous to human tissue. Okay, the first ray that the physicists discovered is alpha ray. And you may ask me why they just say alpha, because it's like you discover something, okay, you're gonna give the name to that object as number 1, right? Number 2, number 3, number 4. And alpha is the first alphabet from the Greek letter system, right? So, you know, science was the knowledge discovered by or started by Greek philosophers. So even they are in English-speaking country, they used Greek letter. Okay, so physics got so much influence from Greek culture. So here they just used alpha. Okay? They didn't use the letter A. Okay? They used alpha according to the Greek alphabet. Even nowadays, many English-speaking scientists still use Latin words, okay, together with the Greek word. What is the alpha particle? At that time, the human didn't have so much knowledge about the ray. So when they receive a ray, they just say this is the first ray by using the letter alpha. But in fact, when the time goes by,
the next generation, the physics in the next generation discovered the ray here consists of the nucleus of this element. Okay, it includes two pieces of proton and two particles of neutron. Okay, this is the nucleus of that element. And of course, when you have two positive charges, you're going to have also the negative charge, and that will be electron. Okay, in the stable or neutral atom, okay, these two electrons will move around the center of the nucleus. But whenever there is enough energy, the energy can pull those two electrons away from the nucleus. If you want to destroy the nucleus, you need to have much more energy than this. Okay, but here, if you have energy on the order of eV electron volt, you can easily throw electron away from their location, from their orbits. So when you have enough energy and you can bring the energy, bring the electrons away from their locations, you can get only the nucleus. And this nucleus is known as alpha particle or alpha ray. So what is this atom? This atom is helium. Okay, helium-42. 42 means you have two protons. 4 means you have two neutrons and two protons. So the total number of particles at the nucleus is 4. That's why you have 4. And once you throw away two electrons, you're going to have 2 plus, because this nucleus is subject to a positive charge, right? When you lose two electrons, you're going to have 2 plus charges like this. Okay, and this is called alpha particle. Okay, this particle is very, very important. You will see it more and more in this chapter, and especially in the next chapter, in chapter 7, that's something about nuclear physics. Okay, okay. Now you get to know the alpha particle, right? And what they can observe from these experiments is that they just observe the scattering behavior, the refraction, okay, and yeah. The alpha particle used in Rutherford experiment were actually the nucleus of helium atoms, helium-42, 2 plus. The reason why they use gold is that the gold can be made extremely thin. So when you can get a very, very thin shard or plate, if you inject the alpha particle to that thin sheet, you can see or get very good behavior of the atom, right? Of course, it's impossible to have a single atom, right? What we can do is only to make a piece of solid as thin as possible, right? So that we can get the thickness close to the size of the atom, right? So gold is chosen for this purpose. Sorry ขอโทษครับ ผมคันคอครับ ขอโทษครับ ไมค์กระจาย ไม่เป็นไรครับ เอาหมดแล้วมั้งนั่นอยู่ที่รถอ่ะ ไม่ได้เอามาเพิ่ม ได้แล้ว อะไรน่าจะได้อยู่ครับ โอเคครับ มองอะไรนะ if you don't believe me, especially in Thailand, if you go to some places, they have a very thin sheet of gold, right? Yeah, that was the example why we have, why they have chosen the gold as the object to investigate the atom effect. Okay. หรือว่าเขามาเที่ยวประเทศไทยป่ะแล้วแบบคนไทยพาไปปิดทองหลังพระบ่อยๆเขาก็เลยเอาทองอย่างเงี้ยมาทำการทดลองที่มหาวิทยาลัยเขา
สอบพวกนี้อยู่ที่ Cambridge University นะครับเนี่ยพวกนี้ใช่ครับอยู่ที่มหาลัยท็อปของประเทศเลยนะครับ Okay, it shows that they might be actually able to penetrate the interior subatom. Okay, if you don't completely understand the text, just take a look at this. Okay, you can start from this one. Okay, any source that can provide the alpha particle to you, which object then? You just pick up any isotope of the big element atom. The big atom would have unstable nucleus. The unstable nucleus will get size reduction. It's going to be decomposed into smaller atoms. And in that process, one of the product is the alpha particle or helium-42 nucleus, like this. Okay. Those layers cannot be our control, cannot be under our control. So it will, the alpha particle will be emitted in every direction. In order to control it for our purpose, we're gonna need to have the lead screen, okay, 2 pieces. The reason why they use lead as the sample here, because lead is the element that is heavy enough to obstruct the motion or the penetration of the alpha particle. If you don't believe, you may find that the guy who worked in the nuclear power plant has to wear the clothes that is made of lead with a certain thickness. Okay. The reason why they have to wear such heavy clothes is that the lead can protect them from the outcome in nuclear reactor, like alpha particle, beta particle, or gamma particle. But it's not 100% perfect. Okay. Some of them may get leaked into his body. So human got to know this idea for a long time. So Geiger and Marsden also picked up a thin sheet of lead and they drilled a hole at the same location. So only a single ray of alpha particle can penetrate or pass through these holes. Okay. And finally, you get a straight line, and it's going to hit the thin sheet of gold. And from there, investigation, it's impossible for human to use the eyes to detect the ray, right? We cannot see the ray of the alpha particle by eyes. So what is the way to observe the existence of these rays? They just have scintillation, okay, scintillation screens. When the ray hits this screen, you're gonna see the light. And when you have more and more, you will see more spots, light spot on that screen, okay? Because we cannot see it by eyes. We're gonna need to have some helping plate, and that's called scintillation screens. What they observe from the real measurement is that there are many rays behind the target, behind the gold sheet, very thin gold sheet. There are very few rays that is beyond, in front of the gold sheet and in deviating direction. Okay, from the experiment, what should you think then? What can be interpreted from the result? It means the atom should have much space, free space, so that the alpha particle can travel through or passing through the sorry ขอโทษครับ
คันคอนะครับมันเป็นเองฮะก็ดีเหมือนกันครับผมคิดว่า4 เม็ดที่รถจะเพียงพอแล้วนะครับก็เลยไม่ได้เอามาเพิ่มนะผมเพิ่งไปซื้อมาวันนี้นะครับก็เลยเกินไปเลยช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลงนะครับ โอเค Yeah, the atom in his idea, in his expectation, should contain a lot of space. Because you have many rays behind the target, it means the anti-particle can penetrate the atom space. And in a certain case, when the infrared hits the atom, it's gonna get reflection, okay, like this. But it's very few. So it means if you compare the number of rays to the number of reflected rays, you can expect that the empty space in the atom should be very large, and the area that can cause reflection in the atom should be very, very tiny. And at the certain data nowadays, you can imagine the size of Thailand, okay, in this country, how many square meters we have in Thailand. If we let the size of Thailand in the whole country be the area of the atom, the size of the nucleus will be only 5 meters times 5 meters of Thailand. Okay. พื้นที่ของประเทศไทยทั้งหมดคือพื้นที่ของอะตอมพื้นที่ของนิวเคลียสก็คือแค่5 คูณ 5 เมตรตารางเมตร25 ตารางเมตรเนี่ยคือพื้นที่ของนิวเคลียสเทียบกันแล้วใครใหญ่กว่ากันมากพื้นที่นิวเคลียสเล็กมากเทียบกับพื้นที่ประเทศไทยก็พื้นที่ของประเทศไทยคือประมาณพื้นที่ของอะตอมโอเคป่ะก็คือนิวเคลียสมีแค่นี้แหละโอเคAnd the other places are only empty space. That's the electron orbits. Okay. This is the same experiment which is done at the Cambridge University in England by Geiger and Marsden. Okay, but it's written. It's taken from another book. Okay. You have the source of alpha particle from any isotope, big atom, and you have the thin lead. You get reflection, you get the penetration like this. Okay, if we have a look at the side view, that's the whole picture of that's the feature of the whole experiment, right? But this is the view. And this is a side view. You can see if the rays of the alpha particle lays like this, okay, lies down like this, it will not hit any nucleus. So nucleus is a dense object, right? If the ray hits the dense object, it's going to be deviated and reflected, okay. If you hit the nucleus with face to face like this, you get reflection. If you hit the nucleus partially like this, you will get refraction or deviation. Okay, but usually because the space between the electron or the size of atom and size of nucleus is very large, you will have large probability to go after this gold sheet นะครับเนื่องจากพื้นที่ว่างของอะตอมมันเยอะมากนะโอกาสที่คุณจะไปชนนิวเคลียสก็เลยน้อยนะครับแต่ว่ามันก็มีโดนบ้างโดนแล้วสะท้อนหรือว่าโดนแล้วเฉียงออกเดวิเอทออกก็มีนะ and from Thomson model Rutherford is the next guy who worked
also in Cambridge University, and after that he moved to McGill in Canada. Calculated the maximum deflection that we could have from Thomson model. M fabrical can have in this region is only 5 degrees. If the idea of Thomson is correct, the deviation angle should be only 50 degrees. But this is in contradiction to the reality or to the experiment, because you can get reflection as well. You get high deviation angle as well. So from the experiment by Geiger and Marsden, one can conclude that the model of Rutherford might not be reasonable, okay, because it cannot comply with this idea. If Thomson model held true, the positively charged alpha particle should never come close enough to a large positive charge to cause any large angle deflections. Only in directions with the positive charge, which is tied to most of the mass of the atom. The deviation will never exceed, except that you hit the nucleus, the dense object inside the atom. Okay, like this and like this. Rutherford explained this result by assuming the positive charge in an atom was concentrated in a region which is called nucleus. So nucleus started here, and that was small relative to the size of the atom. As I told you, the size of nucleus is around 5 by 5 square meter when we compare it to the whole area in this country, in Thailand. Rutherford's experiments established that the atom does have a nucleus. Okay, the experiment here confirmed that there should be nucleus. Okay, because when you hit the positive by using the positive charge, you get strong reflection. The nucleus is small relative to the size of the atom. Rutherford experiment exhibits the atom does have nucleus, which is very small, very dense, and no longer than 10 to the 12. So the nucleus will not be greater than 10 to the negative 12. Usually, it's going to be in 10 on the order of 10 to the 15. 10 to the negative 15 is known as femto. Okay, femto comes from oligophrenia. Okay, we studied something about nucleus. Nucleus occupies only 10 to the negative 12 of the total volume of the atom. It's like we have only 5 by 5 square meter comparing to the area in the whole country. But this nucleus, which is very tiny, all has the positive charges and ขอโทษครับมันคันคอแล้ว and it holds almost all mass of the atom, and that's 99.95%. Rutherford suggested that perhaps the electron revolve in orbit about the nucleus, just as the planet revolve around the sun. So you know the solar system, right? We have the sun, and we have solar planets that turn around the big sun. So this idea is applied also the
also to the Rutherford model. He assumed that the nucleus acts like the sun. He assumed that electron move like several planets, like Mars, Earth, Neptune, or something like that. And the reason why the positive charge or the negative charge can move to each other is because of the attractive force. Attractive force provides the necessary centripetal force. Okay, if you let it move in this way, okay, it's going to hit the nucleus immediately, and you get full deflection, okay, like this. Any electrons belonging to the atom were visualized as orbiting the nucleus, much as planet orbits the sun, as shown in figure 7 here. This is like the sun, and here is like planet. An electron will be like a planet. Okay, electron will move around like this. Okay, this atomic model, we can say, how can we say, it's 100 copy of the solar system. Okay, because this is like the sun, this is like a planet. But the simplicity doesn't mean that we would also get the high accuracy from this model. The new modern physicists discovered some drawback of this model. This model is known as Rutherford planetary model. Okay, it's flat. Everything lies in the same plane. It's flat. But actually, it's not possible, right? Because everything should be in 3D, height, width, and length, right? Two basic issues remain in Rutherford planetary model. The first one is that his model cannot explain why the atom emits certain discrete characteristic frequency of electromagnetic radiation and no others. You know, if you put heat onto electron, you can get the light with different frequency. But to get this, the cost for that is quite high. Okay. And the light that we can get from atom after heating will be in discrete way. Okay. We would not have continuous spectrum for the light from the atom. Electron doesn't spiral into the nucleus. Why? Usually, if you have an object move like this one should come, you turn around, okay, automatically and come closer, closer, closer to the nucleus. Okay. And once when it's released the energy, they should have less speed. And caused by centripetal acceleration in the circular movement. On the left side, we have continuous spectrum, which is caused by the hot light source, and discrete spectrum on the right-hand side. It's steady. It's caused by heat gas. Okay, this is light source, and here is another kind of heated gas. Okay, the major component is not this one or not this. The major component is the air. Okay, so you can get heated gas from this one. Yeah, the model by Rutherford cannot explain why we get explain the discrete frequency. And in his model, electrons should spiral toward the nucleus, emit a continuous spectrum. They would rotate around the sun like this, and finally it's gonna reach
the sun or the nucleus. According to classical electrodynamic theory, the frequency of emitted electromagnetic waves should equal the frequency of revolution of the electron in their orbits. As the electron releases more energy, the angular velocity would change continuously, and they would emit a continuous spectrum. However, the Rutherford model of the atom gave way to the Niels Bohr. You know, Niels Bohr is the guy who created the atomic model that is widely accepted. Okay. Apart from that, many physicists at the time make several experiments in order to study about the atom or the nucleus. They just they are just wondering why the model, the Rutherford model, is not reasonable. Electromagnetic radiation emitted by heated objects, known as blackbody radiation. The emission of electrons by illuminated metals, known as photo effect. The emission of sharp spectrum lies by gas atom in an electric or discharge tube cannot be understood under the classical physics. Yeah. When you have discrete value of certain light, we don't have any formula to predict that. So black body is another in order to study this idea. Black body is an ideal system that absorbs all radiation incident on it. As light enters the cavity through a small opening hole, part of them is reflected, part of them is absorbed. On each reflection from the interior walls, after many reflections, essentially at the incident energy is absorbed. So you let the light move into this cavity. Okay. When the light hit any corner in this container, you would have this ball. You will get weaker and weaker signal, and finally, there will be no ray that comes from this black body hole. Thermal radiation originates from accelerated charged particle near the surface of an object. If you inject the light onto the surface of the metal, you can also get electron. Radiation emitted through the small hole leading to cavity depends only on the temperature of the cavity wall, not at all on the material composition, the shape, and even other factors. Radiated energy varies with the wavelength and temperature. As the temperature of the black body increased, the total amount of energy it emits also increased. Okay, increases. The peak of the distribution shifts to shorter wavelength. Yeah. Here is the result of total radiation. When you have more temperature of the black body, you will have higher curve. Okay, and the maximum value of the intensity we move toward this bar. Check.
The relationship between wavelength at which the curve is maximum, which is denoted by lambda max, and the absolute temperature of the object emitting the radiation T. This one is denoted by T. Is known Wien displacement law, displacement law, which is given by lambda max times T equals 0.289 times 10 to negative 2. So you need to have a spatial device in order to measure the wavelength of that electromagnetic. ขออนุญาตขยี้ตานิดนึงครับ For example, if you want to use the Wien displacement law to predict the surface temperature of that star, you can see it in this example. Okay, just use this formula. If you get the wavelength of 2.3 times 10 to negative 7 meter, of course you know lambda max, right? Then the question in this problem is what should its temperature be? So they would like to know T. You just move lambda max to the right hand side. Lambda max is this value, okay? And then you leave it at the denominator. There you get the temperature in the order of 10,000 Kelvin. Okay. How is it? Is it good for a human to live there or not? If you see the star that has the surface temperature of 1.257 10 to 4 10,000 เคลวิน หักออกเป็นเซลเซียสก็จะไปยังหมื่นดีเพราะว่ามันลบไปแค่273ก็ยัง10,000 องศาเซลเซียส10,000 องศาเซลเซียสของดาวดวงนั้นมนุษย์ย้ายไปอยู่ได้ไหมครับเสร็จวอดครับโอเคมันกลายเป็นOkay. In Max Planck development formula for the black body radiation that completely agree with agreement at our wavelength. Okay, this formula is very important. You're gonna need to use it in some topics later. Here's so. ดังแล้วใช่ป่ะโอเค See you on Friday บ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับฝนตกครับช่วงนี้ดูแลตัวเองดีๆอ๋อครับเสื้อสูงกุหลาบเสื้อทหารสูงกุหลาบอ๋อเดี๋ยวผมจะใส่ตอนผมเป็นนายร้อยอ๋อได้แล้วเขาจะว่าเป็นนายร้อยคุณจะสมัครเป็นนายร้อยเหรอครับได้ร้อยปีคุณต้องอะไรเรียนรด5 ปีวะหรือว่าอะไรผมเรียนอยู่แล้วครับแน่นอนเดี๋ยวคุณจะได้ยศติดตัวด้วยนะประมาณนั้นอ่ะมันจะยาวกว่าเพื่อนเลยมันจะยาวกว่าเพื่อนไม่ได้เงินเดือนเลยรับปริญญาได้แล้วก็ถ้าไม่ได้หาคนที่ไม่ได้เงินเดือนเลยมันไม่ใช่ยศจริงแล้วคุณก็จะต้องถือกระบี่ด้วยนะเวลารับปริญญาอันนี้จริงเหรอเรื่องพิเศษกว่าเขาใช่สวัสดีครับมือหนึ่งถือกระบี่มือหนึ่งรับปริญญาแล้วก็เดินด้วยสุดยอดแต่เดี๋ยวผมไปสมัครเสือข้าวดาบอ๋อดีหลักสูตรโวลเจอร์เอาเลยครับฮะที่ลพบุรีอ๋อทหารเยอะอยู่นู่นครับอันนั้นรบพิเศษทั้งหมดเลยประมาณนั้นพวกแบบนั่นแหละแนวหน้าลุยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นก็ญาติผมมีตายก็มีครับลงใต้ตายก็มีจริงลงไปทำอะไรเป็นเพื่อนกับแม่ผมเลยลูกเขาอะแม่เขาเป็นเพื่อนกับแม่ผมแล้วเขาเป็นรบพิเศษหรือว่าอะไรรบพิเศษอยู่ข้างบ้านผมเกษียณแล้ว
ตอนรบพิเศษมีชีวิตยังทำงานอยู่อะ ครับ ตอนนี้ก็มีชีวิตอยู่ไม่ได้มี แต่ลูกเขาลงได้ เขาต้องซ้อมนะ ด้วยการแบกเป้ 23 กิโลเดินเสมอเพื่อให้ร่างกายมันครับ นี่เกินไหนดูหมดแล้วอ้าวเว้ยรู้ว่ามันเป็นแล้วคนที่จะบอกไปใต้เขาไม่ ไปใต้เป็นลูกของเพื่อนแม่ผม ก็ไปแล้วก็กลับมาเป็นศพเลย เพราะอะไรครับ เพราะตอนนั้นมันแรงไง ตอนช่วงคุณทักษิณครับ ตอนที่มันแรงๆอ่ะก็คือโดนระเบิดไง เขารอบวางเนี่ย ประมาณนั้นก็ไม่รู้ได้เป็น100,000หรือเท่าไหร่นะครับ เราได้เงิน ได้เงิน ได้เลื่อนยศ แต่มันก็ไม่คุ้ม 9,000เลย ประมาณโอ้ยศตายแล้วมันจะทำอะไรได้ครับ ทำอะไรไม่ได้ไม่ใช่ ประมาณนั้นมันก็ได้เกียรติแค่ตรงวันที่อยู่ตรงเมนนั่นแหละครับ เขาเป็นปีผมว่า ฮะ แจ็ครู้จักออนไททันไหม อะไรนะ แจ็ครู้จักแอทแทกออนไททันไหม Attack on Titan เป็นทำอะไรอ่ะใช้ทำอะไรอ่ะ ไม่รู้จักครับ คือทำอะไรอะ อาจารย์ช่วงนั้นผมจำไปไล่ดูข่าวครับปะทะกันทุกวันเลยไม่ใช่เหรออาจารย์ ใช่ตอนนั้นน่ะดังแล้วแบบผมเสียวๆเลยโอ้หลานผมไปสมัครเป็นทหารอ่ะ คิดว่าอาจารย์ ดีไม่โดนคัดไปอะ ผมเห็นทหาร